Já, komið heil og sæl og Góða kvöldi Verið velkomin í Chess of the Dark númer Já, langar mig að segja 188, Birgir Rétt talið þar Aldrei svo að Já Það hlaðin þáttur framöndan Ég held að þessi verið mjög skemmtilegur og fræðandi að minnstu kosti fyrir mig Já, ég búin að undirbúa mig gærkvöldi, gær og í dag og þarna vissi ekki þú sér að þú hefur veit aðeins meira núna en samt lítið Já Munum vita meira eftir kvöldi? Já, algjörlega. Árunni koma þetta í kvöldsins, það það strúktúr. Já. Einingahúsin frá strúktúr, það CLT Crosslim 3. Ég held að flesti sé nú farnir að þekka CLT línuna núna. Já, bara næla sérinast líka. Já, CLT timbur einingar gríðilega álutlegu kostu bæði hvað var að gæði hagkvæmni og vistfræðina sjálfsögðu. Sem að við erum þetta, hún skiptir okkur máli. Já, hún gerir það. Strúktúr, lego fyrir fullorða. En, Gæstu kvöldsins í Chess of the Dark Heyrún Lind Marteinsdóttir, lögmaður og núverandi framkvæmdastjóri samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi. Vertu hjartanlega velkomin. Takk kærlega, takk fyrir að bjóða mér. Já, okkar er. Ánægðan, já. Byrjum bara, alltaf gaman þegar að fáum golfara í hús. Já. Guð minn góður, ok, hérna, ég ánægð með að vera titla af golfari. Ég ekki viss að annað fólk sem hefur séð mig í golfi sér sammála þeim titli. Ertu búin að duglega í sumar samt eða? Ég búin að reyna að vera duglega í sumar. Hérna, við störtum af miklum krafti, hérna, ég og maðurinn minn í vor og spilum dóldið og sérstaklega í útlöndum, sko. Þannig að, hérna, ég taldi mig koma bara svona vel undan vori og inn í sumarið. Og það hefur bara gengið, þó ég segi sjálf frá alveg feiknu vel, því að mér finnst ég alveg rúlla niður í forgjöfunni. Já, ok. En hérna, það líka gerir þetta ótrúlega spennandi, því að þá maður alveg bara, ok, ég ætla að fara aftur á morgun. Ég vil, þannig að ég svona reyna það alveg batn og sinna fjölskyldu, en á sama tíma að hérna lækka þessa forgjöf. Já. En bara ótrúlega gaman. Það ótrúlega gaman og það sérstaklega ótrúlega gaman að þú getur farið til útlanda eins og verið hefur verið í sumar. Einmitt. Almennt, hvernig liggur á þér? Ég bara, ég var næst í búin að segja orðin sem Steindi segir oft í uppafi þáttar í Já, þetta fíl og Þegar maður spurði svona, jú, ég liggur bara mjög vel á mér Ég bara ánægði að komast í rútínu, að lífið og fjölskyldilífi aðalega komist í rútínu Og svona bara að allt fari svona ganga á sínu eðlilega tempói, sko Já, já, klart Ærlegt Árunum kerum mitt í gang, þá það autocenter Já Útbúnir öllum sérverkverjum sem þarf til að vinna við Tesla-bifreiðar ásamt tölubúnaði og forritum. Aftur, ég staldar alltaf við það. 80% markaðshlutdeild. Það dálítið gott. Hvað mörg fyrirtæki í Íslandi með 80% markaðshlutdeild? Það eru fá. Það eru fá. Er ekki samkeppnisrekstri? Jú, nei, í samkeppnisrekstri. Það geta allir reynt. Það er bara einu sem text. Og það autosentiment. Inni með að reyna. Jú, kerjum í gang. Við fengum aðsenda spurningu sem að alla jafna eru settar aftastæri þáttin í reyndarspurningarnar en við hleyftum þessari fremst Ok Hún var það góð líka, líka þetta var sko spurning þegar við setjum alltaf fyrir þetta inn á Instagram okkar og á reyndar að síðan okkar á Facebook við hvetjum fólk til þess að En svo fengum við bara að senda eina bara ritgerð sem spurningu sko. Þannig að við ákvæmum hendi sem reyndi þetta er líka mikill meistar sem kom að spurningu Jú, það er hann Jón Steinar frá Ólásvík sem að spyr hérna Hækkun veiðigjalda hefur stuðlað meiri samþjöppun í sjávarútvegi. Er það gott eða endar í nokkrum risaútgerðum og minni útgerði þurrkast út? Byrjar hérna á alvöru. Bara svona það var farið beint í tökulegina. hérna, hagræðing í sjávarútvegi og aukin hagkvæmni var nöðsynleg. Þannig að samþjöppunni var að vissuleiti nöðsynleg. En ég held hins vegar hvað sjávarútvegi var þar að þá er það ekki eins og annar atvinnurekstur. Sjávarútvegi bara stendur hjart okkar mjög nærri, við erum með sérstakt regluverk það að fyrirtæki get ekki orðið það stóra, það verði bara fáir stórir, ég meina þú getur ekki átt meira en 12% af heild, þannig að þú getur aldrei orðið 80% í sjávarútvegi, þráttur að þetta sé nú útflutningsatvinnuvegu sko, já, nákvæmlega, þannig að ég held að það sé bara mjög hérna, jákvætt og mikið styrkleika verki að við getum rekið hérna atvinnugrein sem er að skila sínu til samfélagsins í formi skatta og gjalda sem að á sama tíma fjölbreytt, þar sem að við erum að veita svigrúm til þess að það séu minni fyrirtæki og svo eru stærri fyrirtæki sem að, hérna, eru þá kannski þau sem að skila, hérna, meiri arðsemi og meiri tekjum í ríkissjóð, en, hérna, en að við séum að passa upp á það, það sé, hérna, svona góð gróska í þessu fjölbreyttu rekstur í sjávarútvegi.
Já, algjörlega og kannski til að nýti þetta og atna, bara setja smá fyrirvara á kvöldi er að mér finnst mjög ólíklegt að vera ráðum sem sérstakir sérfræðingar hjá SFS eftir hennar þátt. Vitum ekki til sjáratveg, en heimskulega spurningar oft góðar. Þannig að þessi maður kemur frá Ólafsvík og þá veltum að fyrir sér hann líklega ekki að spurja þessu út í bláin. Hann kannski að upplifa þetta á eigin skinni heldur eða eru einhver krísa í gangi í þessu minni sveitafélögum af því að stær útgefnir eru að éta allan kvótann og svo framvegis? Ég held að það sé nú ekki gera það en hérna vafalaust það hérna þannig og ég meina veiði gjaldið sem slíkt er auðvitað sértæk skattheimta á þessa einu atvinnugrein og síðan það þannig að hérna þetta og oft nú talað veiði gjaldið sé hátt og við rífumst hvort að það sé hátt þegar 10 milljarðar eða lágt þegar 4 milljarðar eða eitthvað þess háttar en þetta 33% af afkomu fiskveiða. Og ekki bara það, ég meina hvað ríkið þá að taka til sín? Ríkið í raun að taka til sín 58% eða svo af hagnaði fiskveiða. Vegna þess að það tekur 20% í tekjur skattreinda 21% á þessu ári sem við vonum að fara aftur niður á næsta ári í 20%. Síðan þetta greiður fjármagnstekjur skatt af arðgreiðslum þannig að virkur tekjur skattur og þá að viðbættu veiðigjaldinu 58%. Þannig að 58% af afkomu fiskveiða fer til ríkisins. Og það bara mjög þungt. Það mjög þungt, hérna, ekki bara fyrir lítil, heldur líka stór fyrirtæki og við sjáum það alveg að til dæmis fiskiskipaflotin tiltölulega gamall. Endurnýjun ekki nægilega hröð. Og hvers vegna það? Jú, vegna þess að það ekki nógu mikið af hagnaði eftir í fyrirtækjunum til þess að fjárfesta í mjög, hérna, þetta dýr fjárfesting að fjárfesta í nýju skipi. Og það bara margar útgerðir sem að hérna, hafa því miður ekki, borð fyrir báru og hafa þá ekki fjárfest í nýri tækni, nýjum skipum og geta þannig hérna, bætt samkeppnishæfni sína. Þannig að þetta með þessi svona, hérna, þetta vegasalt sem við verðum alltaf að huga að þegar við erum að tala skattheimtu í sjávarútvegi, hvað það sem við viljum fá út úr sjávarútveginum? Ef við ætlum að skattleggja hann í drep, nú þá verður fjárfesting minni og verðmætasköpun til framtíðar minni. Þannig að þetta bara, hérna, svona, svo í kjarninu og í mjög stuttu máli debatið veiðigjaldið. En ég skil það bara mjög vel að það séu minni aðilar þar sem að þetta tekur verulega í, sem hafa þá kannski síður hagkvæmni stærðar og svo framvegis. En gjaldtakan sem slík að vissu leiti má segja, já, svona, hérna, forsendur gjaldtökunnar eru að mínu viti tiltölulega sanngjarnar, ég meina það hérna sett tiltekin króna hvert kíló sem veittir og tekiðir úr sjó og það óháð því hver veiðir. Síðan það reynda þannig að ríkið með alls konar krúsidúlur í því og það afslættir, hérna svona persónuafslættir og það það sem minni aðeila njóta góðs af. En svona í grunninn það þannig að óháð því hver veiðir að þá greiða allir sama gjald. Já, algjörlega. Og næsta spurning einmitt það sem Heiðrún að leiða okkur hérna í. Við vorum með Þorgeiri Katrín hjá okkur daginn í mjög góðum þætti sem við kveitjum alltaf til að hlusta og þar vorum við að velta fyrir okkur sko hvort að það sé rétt að kalla veiðigjaldi skattheimtu því að þetta ekki frekar bara eins og við erum að leigja þetta húsnæði þú veist fyrirtæki, við erum að gefa þjóðin á fiskinn það dálítið rífast þetta en þetta skattheimtu, þetta ekki frekar bara að leiga og fá að veiða fiskinn? Nei, þetta klárlega skattur og ég svo sem lögfræðilega getur við rífust það en ég mynd að það bara búið að skera úr það að veiðigjaldið skattur og þetta bara tekjuskattur. Já. Þetta bara kallað öðru nafni og önnur svona formúla á bakviða en við skulum bara kalla það nákvæmlega eins og þetta bara sérstakku tekjuskattur. Já, þetta ekki afnotagjald? Nei. Ja, þú veist, fyrir mér breytir það engu hvort að þetta kallið sé afnotagjald eða ég mynd að þetta skattur. Já. Og það má ekki, hérna, mér finnst þau líka stundum, hérna, sko, gleyma aðeins, sko, hvað það sem að vera að skattleggja? Það vera, sem sagt, að þú greiðir fyrir það að fá að nýta auðlindina. En það hins vegar þannig að það hérna, veiðir rétturinn sem að fyrirtækin hafa áunnið sér. Og það hérna, stjórnarskrárvarinn eignarréttur og atvinnu, hérna, frelsi þeirra. Þannig að það ekki per se ekki ríkisins og mjög stundum blanda þessu saman nýting auðlindarinnar og það að fá að nýta og greiða þá fyrir það eitthvað gjald og síðan bara veiði rétturinn hérna, sem að þá hérna, gengur kaupum og sölum á milli fyrirtækja. Klárt. Sko, aðeins áfram í fiskveiðistjórnarkerfinu, mér langar að spyrja þeim sem þetta með við værum bara að teikna upp nýtt fiskveiðistjórnarkerfi á morgun. Þú væri bara alráður, þú fengir bara ráðið alfari hvernig það yrði. Sko, hvað væri sanngjarnt kerfi að þínu mati? Hvað sanngjarnt gjald fyrir afnota þessari frábæru auðlind sem við eigum að þínu mati að þú fengir að teikna þetta upp?
Sko, ég held að fiskveiðistjórnarkerfið sé að mjög mörgu leiti og hérna mjög gott. Mm-hmm. Það er auðvitað til svona, það getur verið flókið hérna svona utanakomandi. Þetta er í raun, kannski má segja, þrjú kerfi. Fiskveiðistjórnarkerfið. Þú ert með aflamarkskerfið sem eru þá svona stóra kerfið það sem kallað er. Svo ertu með hérna krókaaflamarkskerfið sem eru þá minni aðilar. Og þá tiltekna svona skorður settar á það. Og svo ertu með hérna svona strandveiði, hérna hobbykerfið yfir sumarið. Mm-hmm. Þannig að það er verið að reyna löggjafinni þarna að reyna stuðla því að minni að þeir geti komið inn í greinina eða minni að þeir geti með tvari til sjós og veitt sér til fiskjar og haft að því einhverja tekjurjafnvel. Þannig að kerfið er að vissuleiti ágætt. En það sem eru þetta það góða við kerfi og það sem hefur búið til arðsemi í sjávarútvi er varanleiki aflaheimildana og frjálsa framsalið. Þannig að það eru svona tveir grundvallar þættir sem við viljum síður hrófla við til þess að missa það ekki. Hvað sanngjarnt veiðigjald? Ég held að það þurfa að huga að því bara út frá samkeppnishæfni atvinnugreinarinnar í heild þá í samkeppni hérna út í hinum stóra heimi. Mm-hmm. Og þá breytir í raun engu hvað skattheimtan eða gjaldtakan heitir. Í raun er maður þá bara alltaf að skoða hver eru rekstra skilurinn í samanburði við sambærilegan rekstur í Noregi eða Færeyjum eða þá sem við erum að keppa við. Mm-hmm. Hvaða tekjuskatt greiðu við, hvaða launatengdu gjöld greiðu við, hvaða aflagjöld greiðu við, hvaða grænuskatta greiðu við. Allt leggst þetta auðvitað á sama hérna reikningin. Einmitt. Þannig að það skiptir raun engu en það bara heildar myndin sem að verður að skoða og mér finnst stundum missa sjónar af því að hérna þegar við tölum veiðigjaldið eins og hérna að það sé einhvern veginn, hérna, einhver sér partur af þessu. Allt snýst þetta bara um samkeppnishæfni og að við þurfum einhvern veginn að gera betur en keppinautar í útlöndum. Mm-hmm. Sko, þessi reikniformúla sem notuð í dag fyrir veiðigjaldi, mm-hmm. ertu sammála henni? Ég held að hún sé að mörguleiti góð að þýleitinu til að hún, hérna, veiðigjaldi kemur auðvitað fyrst inn 2004, segi ég. Þá svona kannski fyrst í málamynda, það hefur tekið verulegum breytingum frá þeim tíma. Það var ekki fullkomið frá fyrsta degi, það ekki fullkomið í dag. Ég held að það sé reyndar engin skattlagning fullkomin, en ég held að við séum komin töluvert langt með það að sníða af agnúa sem þurfi að sníða af. Og ég ósammála því hérna, sem að ég skulum kalla vinkonu mín að Þorgerði, að hérna, sko, hérna, fólk, hún á það til því miður að einfalda hlutu of og ég heyrði nú að hún sagði hér að það væri hérna, einn starfsmaður SFS og einn í ráðuneytinu sem að skildi hérna, hvernig veiðigjaldi væri reiknað. Mér finnst það miður og sérstaklega þar sem hún hefur nú verið ráðherra sjávarútvegsmála og þingmaður og þingmaður bara við gerum þá kröfu til þeirra að þeir viti hvaða lög þeir hafa sett. Þannig að í mínum huga er þetta ekki flókið. Þetta er 33% af afkomu og hvað er afkoma? Það er bara tekjur mínus gjöld. Já. Og bottom line-ið tekur ríkið 33% af. Já. Þannig að hérna... Ekki sérstaklega flókið? Nei. Nei. Þetta er ekki flókið. Þannig að hérna, auðvitað, sko, þetta er ekki tekið af hverju henni fyrirtæki, þetta er tekið af afkomu fiskveiða í heildsinni sem að reiknast síðan niður á krónur per kíló á tegund. Mm-hmm. Kannski finnst einhverjum þetta flókið, en þetta er ekki flókið mál og þetta er orðið mjög gagnsætt og þetta er orðið þannig að þetta er miklu betur en það var til dæmis bara þegar Þorgerði var ráðherra mm-hmm. vegna þess að núna er búið að breyta þessu þannig að þetta er komið til skattsins þannig að þetta er bara nákvæmlega eins og uppgjör og eftirlit með skattframtölun okkar Já. Þannig að af hverju er það þá í lagi ef að veiðigjaldi þetta er bara, þetta er nákvæmlega sami hlutur Já. Þannig að mér finnst hérna stundum umræðan vera þannig að segja bara ægjiti svo flóki bara gerum eitthvað annað mm-hmm. og þá erum við bara að fara að taka upp eitthvað allt annað og við munum byrja á byrjunarit það mun þurfir að sníða ykkur agnú af einhverju nýju kerfi sem eru búið til sko. Þá kemur einn opin spurning hjá mér á þjóðin fiskinn í sjónum Það er þannig að ríki fer með forræði á auðlindinni og að þýleitinu til þá er það sameign þjóðar ef að þjóðin, ríkið er þjóðin Það hefur hins vegar verið þann og ef við getum farið í svona einhvern lögfræðilega umræðu hérna, og fyrsta viðtal sem að ég fer í þar sem að ég fekk svo sannlega á baukinn fyrir það að segja að þjóðin geti ekki átt neitt. Já. Ég stend enn föstum hérna, fótum í þeirri afstöðu minni, þjóð er ekki lögpersóna. Það var minn punktur mm-hmm. Að þýleitinu til getur þjóð ekki átt neitt en ríkið getur átt og ríkið auðvitað er alltum líkjandi og fer með forræði á auðlindinni. Þannig að mér finnst þetta ekki debat einu sinni, mér finnst þetta er svona umræða sem einhvern veginn er einhverja hártónir eitthvað sem engu máli skiptir. Nei. Það er engin að deila það að ríki fyrir með forræði á sjávarauðlindinni. Mm-hmm. Sjávarauðlindinni þessi að fiskurinn á sig sjálfur?
Já, já, minna, ég hérna, þekki það, hérna, þekki þá setningu og veit hvaðan hún kemur. Bara gott og vel. En, ég meina, at the end of the day, ríkið hérna, með forræði á þessu. Já, klart. Já. Vel svarað. Sko, aðeins, í sambandi við aflamatskerfið, við vorum tala 12%, var það hverjum og einu stofni eða... Nei, það af heild. Það af heild. Já, þannig að það misjast kannski hverjum stofni, hérna, hvað þú getur átt, stóran hluta þess stofs, en auðvitað þorskurinn okkar langstærsta og verðmætasta tegund og þar getur ekki átt meir en 12%. Nei. Þannig að hérna, það var ákvörðun ríkisins á þeim tíma. Það var lægra, það var síðan hækkað og það var meir þetta mismunandi meir þess að fyrir hérna, fyrirtæki í dreifðri eignaraðild og fyrirtæki sem, sagt, sem skráðu markað og ekki skráðu markað. Það var afnumið. Allt á þeim forsendum að hérna, sjávarútur auðvitað bara þróaðist áfram og hérna, samþjöppun jókst og ég meina það alltaf verið að horfa til þess okkar hvernig samkeppnishæfni Íslands sjávarútur í samanburði við aðra þjóðir. Mm-hmm. Og þá auðvitað eru við algert peð í stóra samhengi hluta. Þannig að 8% var talið of lítið, 10% of lítið, 12% var lending. Mm-hmm. Og hérna, það hefur svo sem kannski hérna fyrirrennara mínir og ég meina LJU var þeirra skoðunar að það væri skynsamlegt að setja eitthvað hámark hvað hver og einn mætti eiga en það væri óskynsamlegt að setja það sem heild heldur ætti að hafa það í hverri tegund og við erum enn sömu skoðunar vegna þess að það hefur reynst mjög hérna ógagnsætt og erfitt og í raun ósanngjarnt þegar við erum að sjá mikla sveiflur í fiskistofnum þar sem að til dæmis loðnan fer og loðnan kemur já, og svo framvegis. Kaupi kannski 10% og svo bara engin loðna. Í nákvæmlega, þú veist, ef þú ert í þakinu með 12% og svo eitt árið engin loðna og þá hrynur þú niður, áttu þá kaupaðir ykkur öðru eða þú kaupir heimildir og svo eykst rosalega mikið í segjum bara að þorskurinn myndi hérna rjúka upp eða makríll og allt í hennar þetta komin yfir þakið. Þá er þú, það er í raun ekki sem þú gerðir mm-hmm. sem að þú áttir ekki frumkvæði að því að þú fóst yfir þakið. Þannig að, að þýleitinu til væri mun skynsamlegra og sanngjarnara að hafa bara hámark í hverri tegund og þetta er nú kannski ekki margar tegundir sem að búa til stærstu verðmætin. Já, ertu sammála þessari 12% tölu? Ég held að það sé bara mjög skiptar skoðanir á því og innan okkar samtaka. Mm-hmm. Þannig að hérna, við höfum ekki talað fyrir því eins og staðan er núna að hérna, það hefur ekki verið í raun samþykkt samtakana að tala fyrir hérna, að hækka þetta þak. En það hefur verið samþykkt og tala fyrir því eins og áður að það ég afnema 12% af heild. Já, en, það, en þú ert þá frekar að því að þetta hækka frekar aldrei að lækka. Þengi. Ég held að það yrði mjög hérna, sko allavega að það verði aukið svigrúm. Hérna, ég hef litlar áhyggjur af því að hérna, sjávarútur verði það stóra hann sé einhvern veginn allt um líkjandi á Íslandi. Ég meina það verður aldrei þannig að við verðum með 3 sjávarútursfyrirtæki eins og 3 matvöruverslanir eða 3 banka eða 3 tryggingafélög eða 3 lyfjaverslanir eða eins og Ísland í raun. Já, góð punktur. Þannig að sjávarútur og það er, ég meina það er hérna innlendur markaður, íslenskur neytendamarkaður og þar sættum við okkur við að þar sé fákeppni. Mm-hmm. En þar sem að sjávarútur þar sem allir Íslendingar hafa hagsmunni af því að við drullumst til að vinna þessa samkeppni, þá einhvern veginn höfum við allt á hotnum okkar yfir því að einhver sé með 10% eða 12%. Já. Sko, hérna, við erum bara, hérna, eitt fyrirtæki í Nóri er með meiri útflutningsverðmæti heldur en íslensku sjávarútur í heildsinni. Einmitt. Við erum bara þarna. Já. Og við tölum eins og við séum einhverju risar, sko, bara fólk þyrfti aðeins að svona stíga út fyrir landsteinana og átta sig á því hvar íslensku sjávarútur og statur í hinum stóra heimi. Það segir um Bretland, heyrum. Jú, jú, það var í, hérna, einmitt, sko, í landhelgistríði, en hérna, við höfum enga yfirhönd gagvart, hérna, þráttur að Bretland til dæmis jókast stærsti markaður, við höfum engar yfirhönd á því markaði, við erum ekki, hérna, við getum ekki ráði verði ef að það koma kostnaðarhækkanir hér heima, launahækkanir eða hækkun á veiðigjaldi eða hvað það heitir, mm-hmm. þá mætum við ekki út á breska markaðin og segja, heyrðu, kílóa þorski þarf að hækka, hérna, það var að breytast. 10% sko. Mér myndum bara að segja, heyrðu, vertu sæt og ég fyrir að fyrir að kaupa eitthvað annað. En er ég að lesa þér rétt, heyruna, þú hefur ekki áhyggjur af samþjöppun sjávarútvegi, samanber spurningin hjá kóngnum í Ólsvík, fyrstu spurningunni? Nei, ég hef ekki, hef ekki áhyggjur af því. Sko, hvað það sem við viljum búa til hérna á Íslandi? Við viljum tryggja það að þetta sé arðsöm atvinnugrein sem að skila þá sínu til samfélagsins í formi skattekna.
við viljum að í greininni starfi fólk allt árið kring og hafa af því góð laun. Núna með aukinni tækni þróun, ég meina skipin að stækka, geta tekið meiri afla, hérna bara tæknin að leysa mannsönd af hólmi á ótrúlega mörgum stöðum í sjávarútvegi, að þá orðið bara, maður væri eiginlega afneita veruleikanum, mm-hmm. en maður myndi segja allt verður að vera óbreytt. Okay. Það bara tæknin og tækin og tólin eru að verða þannig að þegar skipin vera stærri þá þurfa þau bara meiri aflaheimildir. Þannig að þau mun fækka. Einmitt. Þannig að skipin mun fækka, fiskvinnslu mun fækka. Ef þú ert ekki með nægar aflaheimildir á skip, þá getur ekki veitt sjómanninum hérna, góða vinnu og fullt starf. Mm-hmm. Þú getur ekki reki vinnslu sem er hérna hráefnislaus kannski 2 daga vikunar. Nei. Þannig að fólk hefur bara vinnu 3 daga vikunar. Þannig að ég meina eins og afköst í fiskvinnslu, þau hafa náttúrulega bara tugfaldast. Mm-hmm. Bara veldis vöxtur. Þannig að hvernig ætlar að útvega þér hráefnið? Það klýtur að gerast með því að vinnslunar verði hérna stærri og færri. Mm-hmm. Það erfitt og ég meina þetta bara þróun sem ekki án sársauka og hefur ekki gegnum tíðina heldur verið án sársauka. Þannig að mér finnst við þurfa samt bara að vera mjög opin með þetta og gagnsæ og segja hlutina eins og þeir eru. Í stað þess að segja bara neini, það mun ekki gerast. Þannig að hérna, ég held að samþjöpunni verði já, klárlega meiri, en aftur, kerfið samt enn sem komið hanna þannig að það svigrúm fyrir minni fyrirtæki. Til þess að vera ennþá, hérna, þú getur verið með mjög blómlega rekstur við það að gera út eitt skip. Einmitt. Án þess að vera með vinslu og bara landa á markað. Mm-hmm, klart. Sko, af því að ég finn greinlega að þetta brennur á þjóðinni, allavega hlustum okkar og mikið af spurningum sem komu, varandi og mikið þema samþjöpun í sjávarútvegi, það samt ekki bara blákaldur veruleiki og þetta ekki bundið bara í sjávarútvegi, þetta eru þetta líka bara survival of the fittest. Það bara þannig í sjávarútvegi eins og í öðrum geirum að sumir fara á hausinn og sumir þurfa að hætta. Það ekki bara eðlilega, þannig bara business. Jú, ég meina hérna, hinn eini sanni markaður fær bara að ráða í sjávarútvegi. Einmitt. Að sá sem að vill hætta, hann getur selt sitt fyrirtæki eða sínar aflaheimildir mm-hmm. og sá sem vill halda áfram og telur sig geta gert betur, hann kaupir þær. Einmitt. Þannig að hérna, mér finnst það líka umræðefni sem að stundum gleymist sko, þegar við erum að tala hérna, að fyrirtæki hafi nánast fengið eitthvað gefinns á sínum tíma þegar kerfi verið til og annað þess áttar sko, hérna, og ég hjónu eftir því líka að Þorgeiru nefndi það sko, að sjávarútvegurinn fékk lögin og fékk fiskveiðistjórnarkerfið sko, sjávarútvegurinn þurfti að borga fyrir það sjávarútvegurinn þurfti að borga fyrir hagræðinguna. Það voru fyrirtæki sem að þurftu að slá upp láni eða fjármagna það að kaupa aflaheimildir af öðrum. Þannig að hérna, það að fara að taka þá þær aflaheimildir af fyrirtækjunum sem að hafa keiftar, það engin skynsemi í því, það bara eigna upptaka. Mm-hmm. Og það hefur nú stundu verið sagt að ef að menn hefðu vilja fara þá leið að hérna, bjóða út aflaheimildirnar, þá hefðu þurft að gera það strax frá öndverð. Eða að skattleika sérstaklega þá sem færu út úr greininni. Já. Vegna þess að ef að einhver staðar var á einhverjum tíma renta sem að oft talað jú. Sem að ég held að sé nú algjörum ofsögum sagt, að þá hefur nú líka verið staðfest í hérna, ritrýndum fræðigreinum hérna, að sú renta hefur þá í raun verið greitt út til þeirra sem hafa hætt í greininni. Mm-hmm. Þannig að þeir sem eftir eru í greininni eru þeir sem að hafa einfallega greitt fyrir sínar aflaheimildir. Kort. Já, þú minnist þarna á útboðið sem að viðrist hefur verið að og Já, á nú einn spurning það. Já, hérna, þannig að þú vilt meina þetta, setjum sem svo að við hefum aldrei farið í kvótakerfið eins og að er í dag. Er það fráleitt hugmynd? Hefur þetta aldrei gengið upp? Og kannski ég fæði að skjóta inn í... Erfið spurning, ég veit að, sorry, heyrum. Já, bara góð. En líka er það nægilega góð rök að því að eitthvað var kannski vitlaust gert í upphafi að þá verður að halda það þannig? Ég held að þetta hafi verið hárrétt gert í upphafi. Já. Og ég held að við séum ennþá hárréttri leið með hugsunna í þessu. Vegna þess að við erum að hvetja til svona frumkvöðla hugsunar. Uh-huh. Það voru þeir sem að höfðu veiðreynsluna, sem að höfðu farið út og veitt, sem að hérna, fengu þá útlutað heimildum. Það er ennþá þannig. Ef að það einhver ný stofn eins og það hafa komið, makrillinn kom hérna, það hefur nýveri verið hlutdeild að setja í sæbjúum. Ég meina það eru bara aðila sem hafa farið út og í raun búið til þessi verðmæti með því að leita þeim, með því að finna þau, með því að bara stunda markaðstarf, lagt til ótrúlega fjármuni.
til þess að hérna vonandi þá þegar að hlutdeildarsetning fer fram að þá fái þeir útluta þessari hlutdeild. Mm-hmm. Ef þetta tekið í burtu, hver mun fara út og leita og hver mun fjárfesta í markaðsstarfi í því sem hann veit síðan ekki hvort hann fær á endanum því það verður allt í einu eitthvað uppboð. Mm-hmm. Og þessi umræða var og hún var reyndar ekki mjög hávær hvað Sæbjón varðaði og mér fannst þetta svo galið að hugsa til þess að það væru sko þetta voru ekki stórfyrirtækin. Þetta voru bara ótrúlegir frumkvöðlar, minni aðilar í sjávarútvegi sem hafa breytt skipum, keypt skip, fóru að leita að Sæbjón og fóru að veiða þau og fóru að verka þau og fóru til Asíu og fundu kaupendur. Lögðu til ótrúlegan tíma og fjármuni. Þegar að þetta kemur síðan inn í þingið um að það hlutdeildarsetja að þá séu þar þingmenn sem hafi þá hugmyndir að segja, heyrðu, eigum við ekki bara að bjóða þetta út? Og hverjir myndu kaupa þetta? Jú, jú, það myndu stórfyrirtæki kaupa þetta. Já. Og væri þá sanngjarnt að þeir sem höfðu fjárhagslega bolmagnið, sterkustu aðilarnir, ég nefni nú bara af handahófi, Ísfélagið eða Brim eða Síldarvinnslan eða Samherji, hefðu keypt allar aflaheimildir í Sæbjóum. Mm. Og hverjir sætu eftir með sártennið? Jú, það væri frumkvöðlarnir. Mm-hmm. Þannig að mér finnst þessi umræða þessu uppboð svo arfa vitlaus að maður veit stundum ekki alveg hvar maður á að byrja og hvar maður á að enda í útskýra fyrir fólki hversu heimskulegt þetta er. En ég meina þetta hefur oft sinnis verið rætt og Viðreisn er á þessum hérna báti og bara gott og vel. Þau eru reyndar ein eftir á þessum báti að mér heyrist. Já. Þannig að hérna Er þetta sökkvandi bátur? Já, já, ef hann hefur einhver tíman verið ólegur sko. Hérna og það er bara svo sko ranghugmyndirnar og rangfæslunar þetta eru sko óteljandi. Og mér langar nú bara að nefna eitt af því að það hefur mikið verið rætt hérna auðlindanefndin árið 2000 sem eru nú reyndar 25 ár síðan. Mhm. Gleymist. Okay, hún frábær skýrsla. Ég meina ég með hana hérna. Það bara mjög góð skýrsla. Hérna og ég nýti hana oft því að hérna mörgu leiti var hún góð. En mér finnst hérna Viðreisn hafa rangtúlkað mörguleiti þar sem að í henni kom fram. Sko auðlindanefndinni var falið að gera þessa skýrslu það að huga að gjaldtöku af öllum auðlindum landsins. Mm-hmm. Það var ekki bara sjávarútvegi. Ég meina það var hérna umhverfi, raforg, orkan, fallvötnin, hérna náttúran, allt þetta. Mm-hmm. Mér sagði sko tíðnisvið, fjarskiptatíðnisvið. Þannig að hérna og það var sagt þar í skýrslunni alveg skýrlega að stefna þetta greiðslu fyrir semst afnotaréttin af öllum auðlindum landsins. Það hefur ekki gengið eftir, heldur hefur bara verið tekið auðlindagjald af sjávarútvegi. En hvers vegna var það þannig að það var farið í þessa vinnu? Jú, vegna þess að sko mikilvægt að það yrði af öllum auðlindum. Vegna þess að hérna það var talið sko bara beinlínis skaðlegt að mismuna atvinnuvegum. Hvers vegna að leggja sérstaka auðlindaskatt á eina atvinnugreinin ekki aðrar? Þú ert í raun bara að veikja þá sjávarútvegin sem álitlega fjárfestingakost og annað þess áttar. Ég meina samkeppnishæfni vinnuafls og svo framvegis við það að gera það. En svona þetta verður ákveðin svona hægran brenglun atvinnulífsins að taka þá bara auðlindagjald af einni atvinnugrein. Mm-hmm. En okay, ég hér ekki að hvetja til þess að það ég að fara í auðlindagjald af öðrum atvinnugreinum, ég bara nefna þetta ósamræmi og að mönnum hættir til hvort að viljandi og óviljandi að gleyma því að þetta var umfjöllunar efni skýrslunar, ekki bara sjávarútvegur. Mm-hmm. Í öðru lagi að þá var það þannig að auðlindanefndin gat ekki komið sér saman hvernig gjaldtaka væri best í sjávarútvegi. Og það var fjallað veiðigjald og það var fjallað fyrningu. Fyrning er ekki að öllu leiti sambærileg því sem að Viðreisn er að tala um. Okay. En gott og vel, hérna þau vilja meina það að þetta hafi einhvern veginn verið hérna niðurstöðu auðlindanefndar. En ég meina þetta voru þessar tvær leiðir sem voru hérna nefndar að væru færar. Mm-hmm. Síðan er það þannig að löggjafinn tekur þessa skýrslu til sín og löggjafinn ákveður að veiðigjaldi verði ofan á. Mm-hmm. Og Þorgerður getur sakast við okkur og hérna sagt að við séum persónulegir vinir hinna og þessa og allt þetta. En þetta er bara löggjafan sem ákveður þetta og löggjafan setur reglurnar og þá er það bara við löggjafan að sakast ef að þær reglur hafa verið rangar eða sú gjaldtaka. En ég meina það veiðigjald sem ákveðið var þá á grundvelli þessarar vinnu sem að þá meiri hluti þingsins ákvað að væri betri leið heldur en fyrning og ég held reyndar að sagan hafi sýnt að það var rétt niðurstaða vegna þess að við höfum núna sé aðra þjóðir fara í tilraunir með svona uppboð aflaheimilda. Það hefur verið gert í Færeyjum meðal annars og hérna Íslandi, Rússlandi, nokkrum ríkjum Bandaríkjanna. Í öllum tilvikum nema held ég hérna einhverjum tilvikum í hérna svona minni tegundum í Bandaríkjunum hefur þessu verið hætt og Rússar hafa nýverið tekið þetta aftur upp.
Ég segi bara við skulum fylgjast með. Okay. Spyrjum að leikslokum þar en við sjáum allavega hvernig þessar tilraunir gengu í þessum ríkjum og hvers vegna þessi ríki hættu þeim. Mm-hmm. Ég meina færeyingar hættu þessu vegna þess að þetta náði ekki því markmiði sem að var stemt. En var ekki líka þetta bara svo lítill markaður og, þeir, og menn töluðu sig bara saman um að tala um að hafi verið eitthvað samkeppnis? Nákvæmlega að þú fjekkst eitthvað verðsamráð. Já. Það bauði engin stundum í mm-hmm. og ríkið stórtapa á því. Einmitt. En ég meina það er einn hérna, angi af svona sem þú sérð ekki fyrir. Mm-hmm. Stóri punkturinn var nýliðun atvinnugrein, fá aukna nýliðun í sjávarútveg. Það var stóri punktur færeyingana. Það kemur auðvitað engin nýr inn í sjávarútveg að keppa við þá sem fyrir eru á fleti í að kaupa aflaheimildir. Mm-hmm. Með fullri virðingu fyrir okkur sem að stöndum á lagskonum hérna í Reykjavík, þá myndum við aldrei vinna stærri svona burðu fyrirtæki í sjávarútvi í einhverju útboði aflaheimild. En sko að því að við vorum að tala um á hann að ríkið er eigandi af fisknum, ekki þjóðin heldur ríkið er eigandi og Þorgeir talaði nú það ekki sem við erum að tala um 100% af kvótanum, við erum að tala um 5-10% og til 12-16 ára eitthvað svo leiðis að því að gaggrind verður ekki fyrir sjáleiki grinn og eitthvað en á ekki ríkið einungis að horfa í bara að maximæsa tekjur sem getur fengið út frá sem stofni og þá veltum maður fyrir sér, eða kannski bara bjóðu þetta út á EES-svæðinu til grænlendinga, rúsa, hvernig það Ég held að uppbóð muni aldrei ná að hámarka verðmæti sem að samfélagi fær út úr sjávarútvegi. Okay. Það getur hérna, leitt til þess að það komi meiri fjármunir inn til skamstíma, en til lengri tíma verður allra tap. Hvers vegna? Jú, vegna þess að hérna, fjárfesting verður minni, brottkast verður meira, skuldsetning verður meiri, Þannig að, ég meina, hvað það sem að sjávarútvegur skila til samfélagsins? Ég meina, skattspor sjávarútvegs 2022 var 88,5 miljardar held ég. Ég meina, það bara í formi tekjuskattsfyrirtækja, tekjuskattsútsvars einstaklinga, hafnargjalda, veiðigjalds, auðvitað, hérna, tryggingagjald, allur þessi pakki. Þetta verður allt saman minna. Við það til lengri tíma þegar þú ferði upp á þeim. Mm-hmm. Fyrir utan, eins og ég nefndi á þann, það var líkil punktur í auðlindanefndinni þegar hún sagði, sko, arðsemi og hagkvæmni sjávarútvegi eru öðru fremur háð tvennu. Varanleika aflaheimilda og frjálsu framsali. Mm-hmm. Þegar þú ferði upp á þeim, þá ertu hún að kippa út varanleikanum. Þá hætturu, sem sagt, þá færðu ekki lengur þessa svona samopnu hugsun eiganda auðlindarinnar og þess sem nýtir hana. Og hver hún? Jú, það langtíma hugsun. Að nýta auðlindina þannig að hún sé með skynsamlegum hætti svo þú getir fara að veiða aftur á morgun og hinn og eftir 10 ár og 20 ár. Já. Ef að þú hefur bara aflaheimildi til skamstíma, þó svo að sumum finnist 16 ár langur tími, já, já. Hvað gerist þegar nær dregur því tímabili? Mm-hmm. Þú hættir að fjárfesta. Já, já. Þú kaupir ekki nýtt skip. Óvissan það mikil bara hvaða aflaheimildir þú munir hafa. Mm-hmm. Þannig að þá muntu ekki fjárfesta til lengri framtíðar. Og maður getur bara hérna, rétt ímynda sér að fyrirtæki, segjum bara minna sjávarútvegs fyrirtæki á Snæfellsnesi í Ólafsvík já, og já, það já, var já. Spurt þaðan. Ef að það missir 5% sinna aflaheimilda á hverju einast ári og tapar í samkeppninu það að fá að kaupa, mm-hmm. þá mun það fyrirtæki leggjast af, sko ekki á 10 árum, ég myndi halda að það muni leggjast af á svona 2-3 árum. Vegna þess að það er beinlínis verið að taka að þeir tekju öfluna tækið. Þú hefur ekki lengur störf fyrir þína sjómenn mm-hmm. eftir nokkur ár. Þeir eru bara aflaheimildir þetta minka og minka og minka. Já. Þannig að þetta ekki þannig að þú hugsa bara, já, ég bara tekið hann 5%, ég tek bara pásu í nokkur ár og svo fer ég að kaupa aftur aflaheimildir. Já. Þú ert algjörlega dúmt mm-hmm. eftir mjög stuttan tíma. En gætum við ekki bara þarna til að þú getir bara mættinga aftur eftir 10 ára sagt, I told you so, getum við ekki prófað þetta í einhverjum íflugumynd? Af hverju eigum við að gera tilraunir með fjöreg þjóðar? Ég segi, horfum á aðra þjóðir. Horfum á þær hérna, mistaka sluti og gerum þetta ekki eins og þær. Hérna, við skulum miklu frekar segja hvernig getum við einhvern veginn bætt gjaldtökun eins og hún í dag án þess að kollvarpinni. Mm-hmm. Því að þá koma alltaf þess eins og auðvitað hefur gerst í gegnum tíðina. Við höfum séð hverjir agnúar veiðigjaldsins eru og formúlunar við hana og við höfum bætt það. Þannig að þegar við ætlum algjörlega að henda því og fara að gera eitthvað nýtt, veiðigjald var sett á 2004, það eru 20 ár síðan. Það mun þó kannski taka okkur 20 ár að fatta hvernig hinn rétta gjaldtaka ef að það verður farið ykkur alltaf aðra gjaldtöku. En hérna, uppbóð aflaheimilda, ég meina við höfum fengið erlenda sérfræðinga hérna, til okkar helstu sérfræðinga á sviði auðlindastýringar og þeir segja allir sko,
Það meginregla fremur en undantekning að þjóðum mistakist að stjórna sínum fiskveðum. Mm-hmm. Ekki gera eins og aðra þjóðir. Okay. Þannig að hérna, ég held að við getum bara verið ánægð og stolt af þessu og miklu framlagi sjávarútvegs til samfélagsins og þá öllum þeim hliðar áhrifum sem verða við það að þú hafir varanleikan og þar með langtíma sínina í atvinnugreininni. Þannig að þú fjárfestir. Þannig að þú fjárfestir ekki bara í nýjum skipum og hvaðina, heldur að þú fjárfestir líka í nýsköpun. Að þú fjárfestir í því að þróa hliðarafurðir. Allt þetta sem hefur búið til þessi miklu verðmæti sem er verið að skapa. Mm-hmm. Klárt, kannski bara til að slúta þessar umræða, mjög góð umræða, sko, það ég velti bara fyrir mér að ég las mjög góða grein um, hann kallaði þetta, þarna, Ben CEO sem stofndi verið svona markaðskerfi, sjávarútvegi, Þorgerður Katrín líka, þetta eldklárt fólk og ég velti bara fyrir mér það getur ekki verið þetta að sé bara 100% rámt hjá og það sé bara eitthvað bull, þetta Þorgerður eins og sé búin að vera sjávarútvegsráðherra, þetta bara, já, þið bara að sjá eitthvað vitlaust í þessu eða, já, þetta bara, þið að lesa þetta bara bandvitlaust eða? Ég held að þau séu bara sjúklega klár, hérna, en hérna, ég held að þau þekki ekki atvinnugreinina betur heldur en þeir sem hafa kannski starfaði inn í 10 ára mm-hmm. og hafa tekið alla þessa öldudali, hæðir og lægðir og vita hvað þarf til þess að skila hérna, árangri sem rekstri. Þetta ótrúlega áhættu samur rekstur, fiskistofnar koma og fara, hérna, stríðgeisa, markaðir loka, hérna, það í raun Ég held að mér finnst við hérna og ég vona að fólk sjái það betur og betur og við bara sko hérna við sem yngri erum og nú lítið þannig að ég sjá sama aldur og þið. Jó, jó. að hérna, þú veist, bara hérna kórónuveiru faraldur, stríði í Úkraínu, sko þar sem að við höldum einhvern veginn að allt sé að fara til fjandans, að okkur takist að halda sjávarútveg í gangandi, þrátt fyrir að það verði svona áföll, það hreint ótrúlegt en það gerist bara vegna þess að við erum með gott kerfi. Og við erum með vel rekin og stöndu og fyrirtæki. Mm-hmm. Ég meina, COVID var ekki þannig, þrátt fyrir erfileika, að hérna, fyrirtæki hafi ekki átt fyrir launum næstu mánamót. Og það hefur þurft styrki frá ríkinu og annað þess áttar. Þetta voru samtölin sem ég átti við mína kollega í öðrum löndum. Þar sem að við sátum fund eftir fund eftir fund í alls konar alþjóðlegum samtökum, hérna, sjávarútvegs þjóða og fyrirtækja, Þar sem að menn voru að segja okkur frá því hvaða sjóði ríkið var að búa til þess að styrkja sjávarútveg þeirra landa vegna COVID mm-hmm. aðgerða. Eða út af COVID. Sjávarútvegur á Íslandi bað ekki meina einustu styrki. Nei, finnst þér til að klára viðreist búin að fá reynda eftir maður aukka viðreist fyrir auðlýsingu sem þetta en þarna finnst þér ósangjarnt að viðreist kallar þessa lausn markaðsleiðinni sjávarútveg? Já, ég meina þetta eigna upptaka. Já. Þannig að þetta verður ekkert með markaðslögmál að gera. Í dag hið fullkomna markaðslögmál. Þar sem að einstaklingar kaupa og selja aflaheimildir eins og bara rekstur þeirra leifir. Mm-hmm. Innan þeir, Íslands, já. Já, já. Þeir sem vilja út, þeir geta selt sig út og þeir sem vilja inn, þeir geta keft sig inn. Mm-hmm. En að hérna, það að ríki fara að taka eignir aðila sem hafa hérna, keftar, hérna, lögum sam, bara réttilega, hérna, það er nákvæmlega engin sanngjarn í því að kalla þetta eitthvað markaðsleið eða markaðs, hérna, þetta bara algjör þvæla, svo ég hérna, tala nú bara íslensku. Já, ég var að leita þessu, takk. En mér finnst það bara áhugavert að við stendur eitt eftir í þessu, menna samfylkingin var lengi vel með þetta líka. Samfylkingin bara ekki með neina skoðinu lengur. Já, ég meina, hérna, ég reyndar ósammála því, ég held að Kristrún hafi stíð til dæla, hérna, bara, hérna, vel inn í þetta hlutverk sem formaði samfylkingarnar og ég meina hún hefur bara sagt heyrðu, hérna, við viljum aukna gjaldtöku á sjávarútvegi en við viljum að það sé byggt á hérna, veiðigjaldakerfinu en að hinni stærri greiði meira. Mm-hmm. Ég ekki sammálinni en hún í öllu falli að segja við ætlum að hérna, leggja þessum pælingum okkar upp á aflaheimilda og hérna, já mér finnst það stórt skrif. Ef ég fæði þá að spyrja þarna ef við vorum að SFS bara svo samtök atvinnulífsins. Það alltaf aldrei svigrúm fyrir launahækkun. Þú myndir aldrei sjá samtök atvinnulífsins það mjög mikið svigrúm núna til að hækka laun í landinu. Svigrúm til að hækka veiðileyfagjaldið? Nei, ég meina hérna sko svigrúm ekki svigrúm. Ég meina við erum hérna Við erum háskattaland, við erum hálaunaland, þannig að hérna, gjalda hliðin á rekstrarekningi sjávarútvegsfyrirtækja er til muna stærri heldur en í öðrum löndum. Þannig að mér finnst það áhyggjefni og mér finnst það hérna, áhyggjefni sérstaklega þegar við erum að horfa til þess að við höfum verið að byggja hérna upp hérna, fiskvinnslur á Íslandi til þess að hámarka verðmætasköpunina hér heima.
margar þjóðir flytja fiskin út óunnin. Normenn gott dæmi, ég meina við teljum okkur vera hérna frændþjóðir og að mörguleiti lík. Þeir eru bara í allt öðru geimi hvað þorskin sinn varðar. Þeir eru að flytja þorsk til Póllands og Kína, til frekari vinnslu þar og svo er hann fluttur afturinn til Evrópu í samkeppni við íslenskan fisk. Einmitt. Þannig að hérna, verðmæta sköpun í landvinnslu er ekki til þar eða í mjög litlu mæli. Á meðan að við erum að hámarka verðmætin hér, þannig að það rennur þá til íslensk samfélags, þær skatttekjur og, og hérna útsvarstekjur sem, sem að þar verða, og þetta útflutningsverðmæti og gjaldeyrir. Mm-hmm. Þannig að hérna, mér stundum finnst mér við hérna í svona, ykkur hérna, eins og við þekkjum ekki aðstæður eins og það raunverulega eru í útlöndum og höldum einhvern veginn Ísland sé ykkur sér búbla. Og hérna ég held að það yrði mikil og neikvæð umræða ef að staðan yrði orðin sú að kostnaðarhliðin á vinnslu hér heima yrði orðin það mikil að það borgi sig ekki lengur að vinna fiskin hér. Mm-hmm. Þá fer hann óunninn úr landi og við missum þá þessa mikilvæga verðmætasköpun hér heima. Já. Þannig að hérna þetta bara þessi balans sem að þarf alltaf að skoða og mér finnst við verða að leggja meiri kröfur á hérna þingið og hérna framkvæmdavaldið að rannsaka betur hvernig þessi er háttað í útlöndum. Já, algjörum. Já, náttúrulega hampa íslenskum sjávarútvegi fyrir nýsköpuna sem eru átt sér staði í gerum. Það er náttúrulega eiginlega bara óviðjafnulegt við aðra greinar og við fögnum því. Já, ég, þetta var góð umræða. Já, ég fekk aðeins að ranta. Já, því þetta var gott en lengjan. Enski boltinn að byrja helgina, settu spennu í enska leikinn og tippaðu lengjunni. Heyrún, er ekki mikil spenna innan heimilsins fyrir enska boltan? Já, það er mjög mikil. mjög mikil, sko. Hérna, mér skilst nú að hérna, ég myndi setja á United fram Fúlham, semst að United myndi taka Fúlham á föstudaginn. Já. En hérna, jú, þetta hefur mikil áhrif á hérna, heimilislífið. Ég oft í hérna, sálgæslu á mínu heimili, hérna, þegar að kemur að fótbolta. Já. Hefur þú mikinn áhuga á þessu sjálf eða? Ég kemst eiginlega ekki hjá því vegna þess að ég held ég hafi aldrei forræð á fjarstýringunni heima hjá mér. Þannig að, hérna, já, ég horfi á mjög mikið að knaspinu af því að þetta bara er beintur fram að nefi á mér, hérna, öll kvöld og allar helgar. En mér finnst þetta skemmtilegt, þú veist, ég, hérna, æfði sjálf fótbolta upp á Skaga, alveg til 16 ára. Þannig að hérna bara alltaf fylst hérna með fótbolta og haft gaman þannig að þú veist þetta var ekki svona framandi fyrir mér þannig séð en svo ég núna hérna við erum meitt 6 ára líka sem alveg helsjúkur og já. Hérna þannig að já ég hérna yfirheyrð reglulega það pubquiz hérna ég í pubquizi alla daga hvað einhverjir eru gamlir og hérna hvar Ronaldo fæddist og hérna hvað frá hvað landi mamma típu hvort á Asi sko þannig að Já, skemmtilegt. Ertu United kona? Já, ég myndi ekki þora heim til mín, ég myndi segja nei. Nei, hefur alltaf verið United? Nei, reyndar ekki. Hérna æskuvinir mínir á Skaganum, hérna Bjarni Guðjóns og hérna Ísólfur Haralds og Jói Kalli og svona sá hópur. Hérna Bjarni Guðjóns hélt með Liverpool og hann var dálti áhrifavaldurinn. Við vorum saman í hérna bekk í grunnskóla alla tíð. Og þar með hélt í raun allu bekkurinn með Liverpool svo til sko. Þannig að hérna, það voru föndraði púðar og hérna, kliftar út myndir og svoleiðis hérna, í grunnskóla og þá var ég hérna, mikill Liverpool stuðningsmaður. Já, svo kynntu því Hjörvari? Já, reyndar í millitíðinni var ég bara ekkit að pæla í þessu og hérna, ég get ekki sagt að ég hafi komið svona hérna, heit úr grunnskóla hérna, hvar ég stæði í ensku knattspyrnu. Þannig að það fendi yfir ást mínu á Liverpool hérna, á tölvöld mörgum þessum, öllum þessum árum. Sko. Já. Svo er það kontakt fyrirtækja ráðgjöf, kaup, sala og samruni fyrirtækja. Já, bæði samruni á okkur sjáurútvegi. Þá eru kontaktmenn innan hendar svona Þetta er náttúrulega líka eins og elsta og virtasta. Jú, jú. Svo elsta og virtasta. Já, getum orðað þannig. En þeir vilja ræða áðurförum í lagseldi, áðurförum í stóru bitana, ætlum við, já, ok, stóra fisk, við ætlum að ræða eins sko bláuga túnfiskin, bláuga túnfisk kvótan. Já. Þegar að koma stundum skemmtilegar fiskifréttir sem að reyka á fjörum manns hann Má ég segi þetta fyrst? Já. Hún var að tala með gáðan eitthvað, sæbjúr eða ekki? Já, jú. Ég veit, þetta er fyrst sem ég heyrði þetta, ég var bara að þykjast, ég veit, hvað er það?
sea urchin heitir það á ensku. Já. Ég veit já ég bara ég veit ekki hvað þetta einmitt þetta geggja dæmi og svo selst þetta nýsköpun. Fyrir morðfé einmitt. Erlendi sko. Okay, en saman með sæi eyrun alls konar skemmtilegt í gangi. Ég það væri bara þoska þoskur og ísa sko. Þannig það til fleiri fiskar og meira þess að öðruvísi fiskar. Í alvörunni. Já. Hérna en sko með bláugan Japanir náttúrulega eltu hann á strendur okkar í kringum aldamótin. Og í kjölfari sóttum við veiðir rétt til hvað var það Atlantshafs túnfisk ráðs eða eitthvað álíka mm-hmm. og hérna passar sagði fyrir eins og þú hafi verið já já ég var á ráðstefnunni já hérna með þetta verið fram með já já samkvæmt fréttinni sko já ok reyndar þá veitti Vísir og einhver fyrirtæki gerði út túnfisk á tímabili og sótti ágætlega til sjós 34 tonn einhver tíma 24 þar áður síðan 3 og síðan 2 og síðan var þetta meðafli sko síðan 22 voru við að var þetta renn út aftur samkvæmt þrettinni og ég ekki veiti til þess að nokkur hafi gert út túnfisk síðan eða hvað var ekki stemning sko einföld spurning flókin hérna mingangur en einföld spurning var ekki stemning að veiða túnfisk á Íslandi? Jú, það væri bara frábært að okkur takist það sko ef við værum að því, það bara væri frábært og þú ert bara að lýsa þess að það hárétt svona var þetta og svona er þetta hérna og við erum því miður ekki að nýta hérna, þessar heimildir okkar eins og staðan er núna hvað veldur, jú, þú þarft sérhæð skip í stuttan tíma þannig að hérna, þú þyrfti þá að flytja innskip hérna, stuttan tíma, þú þarft að manna það með áhöfn það eru kjarasamningsmál þannig að hérna, þetta hefur bara því miður ekki svara kostnaði að hérna, veiða þetta en hérna Vísir hérna gerði tilraunir með þetta og bara gekk vel og það vel hægt að veiða túnfisk í íslenskri lögsögu og Japanir hanga hér alveg á lögsögu línunni og hérna móka túnfiski hérna upp og þannig að já, það bara grátlegt því miður að hérna svona rekstra skilyrðin við það að veiða þetta eru enn sem komið er ekki nógu góð vonandi breytist það Sko, maður velti fyrir sér að því að við vorum að ræða, ég ætla ekki að setja ekki saman gendilega við uppboðin, en samt, þú veist, að því við tölum um hérna kjarasamninga annað, þetta stórt skip sem þú þarft og hérna stór áhöfn, hvað entransbari eingöngu hindrandar, mm-hmm. eru kannski, já, eru talsverðar meira að segja án, sko, uppboðskerfisins, mm-hmm. eða hvað. Mm-hmm. Þú þarft alveg hellingsfjármagn til þess að keppa við fyrirtæki til að byrja með, meira að segja, ef við segjum innan gæsala bara smáu fyrirtækin. Já, ég meina þú veist það hleypur enginn að þessu. Nei. Ég meina meira að segja Vísir bara mjög stöndutt, hérna, burðutt fyrirtæki. Hérna gat ekki séð að það væri hægt að gera þetta réttum með við núlið. En eins og ef okkur, hérna, hér á Laxskonum í Reykjavík, ditt í huga að fara að gera þetta, þá væri þetta helviti stór biti að kynkja að svona fjárhagslega að ætla að fara í þetta. Já. Já, ég hvet fólk til þess að kynna sér hvernig túnfiskur veittur, þetta veitt á 2 km línum, sko. Já, okkar maður Óli Valofan í þessu. Magna dæmi, sko. Já, hann var reyndar í eldi, en kom, ég veit ekki til þetta. Ræðum eldi aðeins, laxeldið þá veist. Mm. Sko, nú að vormánum kom fram að ríkistjórn vildi gefa kvótan í laxeldinum aldur og ævi. Þar að segja að í frumvarpi með matvalar áður lagareldi var ákveðið eða var kveðið á að laxeldisfyrirtækin í landinu hafi ótímabundin rekstrarleyfi til að stunda sjókvíaeldi í íslenskum fjörðum. Bjarkey matvalaráðherra ákvað svo að bakka með þetta eftir mikla gagnrýni frá almenningi og tala 16 ár og gera þetta tímabundin leyfi. Já, við spyrum bara hreint út, hefði ekki verið stór hættulegt ef þetta frumvarp hefði farið óbreytt í gegn? Jú, ég held að það verið mjög óskynsalegt ef að frumvarp hefði farið óbreytt í gegn og við töluðum ekki fyrir því. Það núna þannig að hérna starfs- og rekstraleyfi eru til hérna 16 ára þannig að hérna það væri þá bara óbreytt ef að hérna það væri þannig ef að því að þeir eru breytt eins og umræða var í þinginu að gera það það var ekki krafa af okkar hálfu að hérna og aldrei komið frá okkur að þetta yrði einhvers konar ótímabundin leyfi það hins vegar þannig sko hérna sko með starfsleyfi sem að hver sem að stundar atvinnurekstu sem að þarf starfsleyfi frá ríkinu að alla jafna er það nú þannig að ef að þú uppfyllir öll skilyrði starfsleyfisins og annarra laga og reglna í þínum rekstri
þá áttu og hefur þú réttmæta væntingar til þess að fá starfsleyfi útgefið að nýju þegar tíminn rennur út. Og ég held að, og ég hygg að það sé nú hugsun að það verði áfram þannig hérna í eldinu. Að það sé ekki verið að hugsa þetta sem eins og hefur verið rætt í sjávarútvegi að það einhvern veginn séu 16 ár og þá einhvern veginn allir að taka allt sitt upp úr sjónum og þá verður þetta bara boðið út og allir byrja upp á nýtt. Þá getum við glemt þessu hérna, strax á fyrsta degi. Þannig að hérna, þú veist, þetta er umræða sem að mér fannst að mörguleiti sérkennilegt að tengja við umræðana sjávarútveg því að það ekki verið að hugsa þetta þannig. En að hafa starfsleyfi til 16 ára og ég meina það það bara eins og með annan atvinnurekstur að ef að þú uppfyllir öll skilyrði starfsleyfisins svona meginstefnu til og, öll lög og reglur í þínum rekstri að þá færðu starfsleyfi útgefið að nýju hérna til 16 ára þá aftur þegar það rennur sitt skeið en þú fáir þá kannski einhvern fyrirvar og það var nú það sem við tölum fyrir að þú vitir það kannski með 2-3 ára fyrirvara sko að þú sért hérna á grænni grein sko. Þannig að hérna, þú getur þá í öllu falli gert ástafanir ef að svo ólíklega vildi til að þú værið ekki. Mm-hmm. Þannig að hérna, það var nú svona mér fannst svo umræðadóldir svona mjög hérna, mikið tilfinningamál sem var kannski að óþörfu jafnvel. En bara ég hef á því skilning og hérna, við bara sem herðu bara þið hafið þetta eins og þið viljið nánast bara eins og þetta er mm-hmm. í dag, 16 ár, bara fæn. Ég held reyndar, það sem var óheppilegt í þessu frumvarpi og við vorum reyndar hérna, ef að það átti að vera þannig að það ætti að haldi svo óbreyttu 16 ár þá þurfti líka að gera aðra breytingar á frumvarpinu vegna þess að það var búið að binda aðrar hérna, önnur ákvæði frumvarpsins við þetta ótímabundna leyfi þannig að það var búið að segja úr því að við ætlum að hafa þetta ótímabundi leyfi þá ætlum við að hafa reglur strangari, skattana hærri, þannig að ef þú ætlar að bakka tilbaka þá þarftu líka eins að bakka tilbaka með hitt Þannig að hérna, ég hérna, og við tökum alfarið undir það, ég meina við eigum að hafa skynsama og hérna, góða löggjöf og regluverk í kringum fiskeldið. Því að við vitum bara að það eru hagsmunir sem að vegast á. Mm-hmm. Og hérna, ég held að fiskeldi kvengi sér ekkit undan því. Við erum í dag, þegar fólk er tala, við eigum bara ströngustu og bestu reglur í heimi og ég held að við séum að mörguleiti með það. Við göngum lengra en margar aðra þjóðir í það minnsta. Þannig að hérna, það kvenkar sér engin undan því, en við verðum að passa okkur að pendullin sveiflist ekki allt og langt. Og aftur bara eins og með sjávarútveginn út frá samkeppnishæfni. Að það sé skynsamlegt að reka fiskeldi á Íslandi í samkeppni við fiskeldi í öðrum löndum. Þannig að hérna, það þurfti að gera töluvert miklar breytingar á frumvarpinu sem að kom fram. Þannig að vissu leiti held ég að það hafi bara verið ágætislending tímabundin að hérna, segja við þurfum það þarf að vinna þetta betur við tökum þetta upp þá vonandi á þinginu í haust mm-hmm. þannig að það komist þá kannski betri vissa á bara hvernig heildar löggjöfun muni líta út til lengri tíma En er þetta ekki bara saman svo vorum að ræða áðan með útbúið aflaheimildum og leiðum var að tala túnfiskin að normennin er ekkert að fara í svona fjárfestingu ef þetta væri bara til 16 ára ég veit ekki hvað þetta kostar en þetta hlýtur að vera alvöru fjárfesting að fara í svona verkefni eins og segja, ef að fyrirtækin standi sig vel þá hljóta áætla að þau fáið svo í önnu 16 ára og svo framvegis Já, ég meina að engin rekur eða leggur í atvinnurekstur sem mjög fjármagsfrekur hérna til skamstíma og sérstaklega með fiskeldið, ég meina það tekur bara hérna töluvert langan tíma frá því að þú hérna jafnvel leggur í milljarða fjárfestingar og þar til að tekjur fara að skila sér mm-hmm. Og því miður hefur að tekja allt of langan tíma á Íslandi en hérna bara regluverkið allt of svifasent hérna hér á landi því miður en hérna við erum að sjá bara hérna 2023 eru hérna svona bráðabera tölur segja að sko fjárfesting í fiskeldi sé yfir 13 miljardar króna og við sjáum þessar fjárfestingar núna bara ár eftir ár en bara fara bara vaxandi þannig að við erum að fá hér mjög mikla fjárfestingu mikla atvinnu uppbyggingu störfum fjölgar, skatttekjur ríkisins aukast, við erum að skapa gjaldeyri, þetta er hérna ótrúlegt tækifæri sem við höfum í höndunum. Þannig að við eigum að gera það vel, en við verðum líka að hérna slá svolítið í klárin. Mm-hmm. Að við getum ekki verið að tala um þetta eða rífast um þetta í ár og áratíu. En erum við mögulega með þessu regluverki, og ég skil alveg þurfa að vera strangt regluverk, en erum við mögulega að fæla mögulega fjárfesta frá með svona íþyngjandi regluverki? Já og líka sko svona hipsum haps regluverki sem ófyrirsjáanlegt.
þegar að það verið að hérna, slengja hlutum fram sko fella leifur gildi fyrirvaralaust hérna svona ógagsæjar og óskýrar kæruleiðir hérna það hefur svo margt komið upp sem að okkur ekki til sóma mm-hmm. við það að byggja upp traust til að erlendir fjárfestar að við fáum erlenda fjárfestingu inn í landið hérna, ég held að við séum búin að fara sko það þrisvar búið að gera breytingu á sköttum á fiskeldi bara á sem stutta tíma og það var sko gert núna bara á þessu ári var hækkun á fiskeldisgjaldinu og síðan kom þetta frumvarp og þá þau aftur að fara að hækka fiskeldi mm-hmm. maður hugsa bara heyrðu sko við verðum einhvern veginn stundum að staldra við líka sko mm-hmm. og hérna og mér, já, þetta hefur svona högt dálti mikið og ég, við höfðum ágjur að sko, fiskeldi kemur svona að, hérna, inn í SFS að öllu leiti 2019 þegar að heildarlöggjöfin var þá til umræði þinginu og þá vörum við við því mjög sterklega og við sögum herðu nú erum við að fara að byggja upp þessa atvinnugrein og löggjöfin hér að lýsa vilja til þess að hún byggist upp með heildarlöggjöf en áhyggjurnar að lúta að því að það nákvæmlega ekkert fjármagn tryggt inn í stjórnsýslunni til að takast á við aukin verkefni. Þú veist hvort sem að við vorum að tala um skipulagsstofnun, hérna, matvælastofnun, þú veist, það, því miður bara tókst ekki hérna, ríkinu að setja fjármagn og mannauð í það að taka utanum þessi verkefni. Mm-hmm. Þannig að mér finnst það líka miður vegna þess að það auðvitað þá koma upp hérna efasemdir að bara hérna að eftirliti sé nægilegt, að reglum sé fyllt og allt þetta og það hefur bara áhrif á atvinnugreinina og ímynd hennar. Mm-hmm. Þannig að hérna, já, ég vona að við draugum af því lartum og akkur takist að sko bæta stjórnsýsluna þannig að hún sé í stakk búin til að takast á þetta. Það eru bara margar stofnanir sem að þarna koma málum, Hafrannsóknastofnun með stórverkefni þarna, hérna, skipulastofnun með stórverkefni, matvælastofnun með stórumörgverkefni í eftirlitinu sérstaklega, þannig að hérna, alla þessar stofnanir verða að hafa fólk og fjármagn til að takast á þetta. Já. Og það eru auðvitað ótrúlega sorglegt að hugsa til þess að ríkið hafi ekki verið tilbúið að grípa til aðgera að taka til fjármagn á þessum tíma að því við erum talum, það er svo gríðarlega mikið í húfi, þetta eru óafturkræfar skemmtir ef að illa fer, hvað var eftirlit og annað Birgir, þú nefnir sko erlenda fjárfestingu og ég, þurfum við eitthvað mikið af ágjöra þegar laða til okkar fjárfesta í eldi erum við ekki bara með mjög takmarkað fyrir því sem við ætlum að hafa eldi í og það virðist vera talsverð eftirspurn þar á svo finnst mér annað, sko maður hefur heyrt að norsarin hann, hún sé kannski öllandi meira sama í umgengni sinni og nálgun á fiskeldinu að þetta bara eitthvað sem maður heyrir Já, já, ég held að þetta sé dóldar heitabóta samræður, sko. Hérna, já, jú. Sko, enginn hefur meiri hagsmuna því en fyrirtækin sjálf að þetta sé vel reikið og að missa ekki fisk úr kví eða að fá lúsi fisk eða að neyðast þess að slátra fisk sem ekki koni í sláturstærð er bara meira átt að tjón. Að missa fisk úr kví er meira átt að tjón. Þannig að það ekkert fyrirtæki sem einhvern veginn tekur því af einhverju létt og hugsa bara æi, það sluppu hérna hálf kvíin hjá mér slapp, það bara miljarda tjón, sko. Einmitt. Þannig að hérna, að stundu tala þannig eins og menn séu bara einhvern veginn, já, já, þetta, svona fór þetta nú bara. Það ekki þannig. Og líka, sko, aftur, ég skil, bara hef fullan skilning á því og það nú bara þannig að hagsmunir geta vegist á og það þarf einhvern veginn að feta einhvern stíg í því. Fisk, sko, allt kerfi í kringum fiskeldið þannig að allt hvað fiskeldir varðar er tímabundið og afturkræft. Það ekki sett kví í sjó nema áhrifin af henni séu tímabundin og þau séu afturkræft. Gena mikið á laxastofnunum afturkræft? Algjörlega. Hérna, það þegar í hérna, gildi áhættum að erðablöndunar. Við erum eina landið sem að sérstaklega að takmarka framleiðslu á eldi í sjó út frá viltastofnunum. Eina landið í heiminum. Og hvernig gerum við það? Jú, við hérna, vöktum árnar og við sjáum hvað stofnarnir eru stórir í ánum og ef að það þannig að hérna, það fari vilt, hérna, eldisfiskur upp í á, þá hefur það áhrif á framleiðslumagnið. Og ef að það sleppur fiskur einu sinni, tvisvar, þrisvar, fjóru sinnum, tíu sinnum, þá þýðir það ekki að það sé erðablöndun á þeim skala að viltastofnunum stafi hætta af.
þú þarft að vera með varanlega innspýtingu á erðaefni frá eldisfiski sko jafnvel svo kynslóðum skipti til þess að vildi laxastofnin skaðist. Þannig að hérna, ef við ætlum að segja að við byggjum atvinnugreinin upp á grundvelli vísinda þá verðum við líka treysta vísindunum. Og Hafrannsóknastofnun er með þetta áhættumat erðablöndunar og við verðum að treysta því. Við eigum ekki að láta tilfinningar ráða það hvort við stundum hér fiskeldi eða ekki. Já, búa ákveða það eigi að vera og þá eigum að segja að við erum búin að setja mekanisman í kringum það að við ætlum ekki að skaða vilta laxastofnin. Þannig að mér finnst umræðan þetta stundum hérna, út og suður og hefur vaðið uppi hérna, alls konar vitleysa. En ég ætla bara líka að segja, ég bara skil veiðir réttar hafa mjög vel. Þeir hafa starfsemi og tekjur af því að það komi einhver í þessar ár að veiða þennan vilta lax sem að þeir segjast reyndar vilja venda. Þannig að hérna, gott og vel, við skulum reyna þá að láta þessa hagsmuni hérna, fara saman. Það á ekki að vera þannig að það er að banna fiskeldi eða bara eða hugsa bara, okkur bara drullu saman vilta laxin. Þetta er ekki bara svart og hvítt. Mm-hmm. Hérna, við eigum að segja, heyrðu, ok, hvernig getum við gert þetta þannig að við komum í veg fyrir að við getum stunda eldi en við getum komið í veg fyrir að vilta laxastofnunum stafi hætta. Jú, það eru bara til vísindi kringum það og það er áhættum að erðablöndunar sem stýrir því hvað eru mörg tonn framleitt í sjó. Mm-hmm. Já. Hrekjum þetta bara alltaf einu bretti hérna fyrst við erum byrjuð. Sko, fleiri heitabötta sögusögnir, ég náttúrulega er ekki með neina stærðið fyrir framlega. Er þetta í Vesturbæðinu? Ja. Já, maður er duðlur að segja hana og sundhöllina. En annað sem maður heyrir er að hérna, maður sjá það bara stigvaksandi ár frá ári laxalúsina maður sér og síðan líka hennan núðubakslags er það kannski annað? Sko, núðlags. Núðlagsin, akkurat, mm-hmm. já. Upplýsinga úræðan er náttúrulega mikil, þetta eru mikil hagsmunni að samtuga að hérna, berjast fyrir sínu en já, þú veist hvernig hafa mælingarna verið í ám, íslenskum ám ár frá ári, erum við að sjá vöxt í þessu? Nei, sko áður en að sleppingin var hérna í fyrra stóra sleppingin mm-hmm. þá höfðu 10 laxar fundist síðastliðin í mangi hvað var 6 ár þar á undan, 10 eldislaxar í öllum ám á Íslandi þannig að, og meir sem minnum að tveir þeirra hafi verið ekki eins og úr íslensku eldi Nei. Þannig að hérna, það hefur verið óverulegt. Blessunarlega. Og blessunarlega, þegar að slýsa sleppingar hafa orðið, þá hefur við ekki séð laxin leita upp í ári miklu mæli. Við sjáum hana jafnvel aldrei aftur. Þannig að hérna, þetta hefur miklu leiti hérna, verið mjög blásið upp og auðvitað var slýsið hérna, í fyrra mjög vont. Og að frjór fiskur hafi sloppið upp í ár á þessum tíma var vont. En aftur, það að hann sleppi einu sinni og jafnvel að einhver eldislags makist eða það verði innspýting á erðaefni frá þeim hérna, laxi í þetta eina skipti, það mun ekki leiða til þess að vilta laxastofnun stafi hætta af. Alveg sama í hvaða á það er. Þannig að hérna, þetta er við að draga lærdóm af þessu. Þetta á ekki að gerast, ég meina aftur, það eru ekki hagsmunir fyrirtækisins að vera með frjóan lax í kví. Í öllum tilvikum eru þetta hérna, unnið að því og það eru kerfi í gangi hjá fyrirtækjunum til þess að koma í veg fyrir að laxin verði kynþroska. Því það er einfallega verri afurð. Mm-hmm. Þannig að honum er slátrað áðurinnan, alla jafna áðurinnan verður kynþroska. Þannig að hérna, það að þetta hafi gerst eru þetta væntalega einhver röð mistaka. Sem að eiga sér stað og mjög óheppileg og af þessu verður hérna, eldið í heildsinna að læra því að þetta má ekki gerast aftur. Þannig að hérna, á því verður að taka ábyrgð og við bara vitum það að þetta hefur meðal annars skaðað ímynd sjókvíaeldis mjög verulega og það er þá bara verkefni okkar að hérna, byggja traust upp að nýju að sína að fyrirtækjunum sé treystandi til þess að stunda þessa starfsemi án þess að svona alvarleg atvik gerist. Við vitum hins vegar að slýsa sleppingar munu eiga sér stað. Ég meina, þess vegna er kerfið, þess vegna er áhættum að erðarblöndunar. Við vitum að þetta mun gerast. Þannig að hérna, þú veist, þetta er lágmarkað en kerfið tekur utanum það þegar það gerist. Algjörlega. Mjög gott. Mjög gott til að slá botnin í þetta og maður kannski alveg hamra á því að ef að upphaflega frumvarpið hefði fyrir gegn þá hefðu stjórnvöld í Íslandi ekki geta banna sjókvíaeldi án þess að baka sér skaðabótaskyldu gagnvart laxeldisfyrirtækjunum. Stýður SFS á
þessa breytingatillögur á þessu frumvarpi sem vonandi verið lagt fyrir í haust? Sko við vitum auðvitað ekki hvernig frumvarpið mun líta út eða kemur fram í haust en hérna ég vona allavega að okkur takist að finna einhverja skynsamlega leið í þessu það að það vegi saman þetta hérna svona þessi starfskilyrði greinarinnar og hérna kröfur sem eru gerðar til hennar og að það sé ekki sko sérstaklega þegar við erum að setja svona heildarlöggjöf einmitt í umhverfi þar sem að svona slys hafa átt sér stað og bara ímyndin hérna er löskuð að þá hættir okkur kannski til að láta pendúlinn sveiflast of langt og við göngum of langt í að setja of strangar kröfur hérna of hörð viðurlög og allt þetta og mér fannst frumvarpið bera þessa mörguleiti merki og ég vona nú að það verði hérna leiðrétt eða aðeins dregið til baka í því Þannig að hérna, ég bara hef miklar væntingar til uppbyggingar á eldi bæði í sjó og á landi. Ég, sko, miða við það sem við höfum séð af svona líkunum sem að hérna, McKinsey vann fyrir okkur og mat svona bara landfræðilega stöðu hérna, fjarða og skilirði tiltekina fjarða á Íslandi. Að þá ættu við hæglega svona til næstu 20 ára að geta framleitt jafnvel 400 tonn af laxi í sjó. Síðan eru áformum, já ég held að þau séu nú að nálgast 200 tonn eldi á laxi á landi. Mm-hmm. Þannig að þannig eru við þá komið hérna kannski 600.000 tonn, það gerist ekki á morgun eins og ég segi, þetta eru næstu 20 ár. Við verðum að hafa ykkur framtíðasýn til lengri tíma upp á það setja vörðurnar á leiðina. En ég meina við erum í dag í 50.000 tonnum, eða með svo undir 50.000 tonnum á laxi í sjó, þannig að hérna, við eigum land í land. Ég held að færeyingar sko frá þessum stað og upp í hérna 100.000 tonn tók færeyinga 10 ár. Einmitt. Þannig að þetta tekur tíma en við eigum að hérna hugsa stórt og bara grípa þetta tækifæri því að þetta eru þetta bara sko grundvöllur að því að hérna hér verði áfram gott að búa. Ég meina fyrir sko hvert stóra markmið? Stóra markmið hérna að tryggja varanlegan útflutningsvöxt þannig að við byggjum hér undir góðan hagvöxt og lífskjör. Hvernig tryggjum við varanlegan útflutningsvöxt? Það er ekki bara gert á grundvelli þeirra útflutningsgreina sem fyrir eru. Það þarf að hérna, finna nýjan gjaldeyri, að búa til nýjan gjaldeyri. Og fiskeldið þar klárlega, myndi ég segja, svona einn af stærri og burðugari hérna, máttarstólpum sem við bara svona sjáum, við erum bara svona dálítið farin að handleika strax sko. Einmitt. Þannig að við eigum að gera þetta vel og þarna liggja bara ótrúlega tækifæri. Ef við setjum þessi 600.000 tonn í samingi, hvað til dæmis þorskurinn, hvað erum að veiða af þorskinum úr sjónum bara núna, veistu það? Já, við erum að flytja kannski svona við, hérna, sko, hérna kvóti í þorski 217.000 tonn, menni mig Sætla, þetta eru tölur! Já, ég meina, þetta er bara risastórt hérna, og ég meina, lax er núna, þetta loðnubrestur hérna, loðnan er nú alla jafna á, í góðu árferði, er hún svona næst verðmætasta tegundin okkar Þorskurinn hérna verðmætust, segjum að hann sé 110-20 miljardar útflutningsverðmæti, þá hérna eldið farið kannski að slaga í svona að slefa í helmingin, hérna rétt kannski 40% myndi halda af því. Þannig að sko útflutningur á laxi getur hæglega orðið töluverð stærra en útflutningur á þorski sem er bara okkar ær og kýr og hefur verið hérna áratugum saman og kynslu fram að kynslu. Mm-hmm. Þannig að hérna þetta eru verðmæti sem að bara skipta verulegu máli. Við setjum laxin á 20.000 króna peningin. Já, kannski ein, þá spurning, hvenær getur Yngvi byrja átti með lónufréttir? Ég vona nú að hann geti bara að fara að byrja fljótlega, hérna, það er nú alltaf hægt að tala loðnu þráttur að hún hérna, hafi ekki fundist, hún þarna. Þannig að hérna, ég bara býst við hérna, frábæri vel loðnu vertíð hérna, í lokárs. Já, algjörlega. Eitt að lokum, sko, ég velti fyrir mér, það kemur óvart að hérna, þú talar að við hjá samtökum félagi í sjávarútvegi, sko, að þið hafið ekki verið að íta á það að fyrirnir eru veittir bara til óákveðins tíma eða alla tíð. Sko, er það bara einhverju þingmenn og löggjafaldi sem að tekur bara oft djúft í árinni eða veist, það skýtur svo skokku við að það hafa ekki verið því sem að hafa verið ítta eftir þessu heldur bara þingi, bara herðu, gefum þetta bara alla tíð. Var það? Þú ert ekki að spyrja rétt að manneski, sko. Hérna, þetta var alltaf ekki krafa á þeim. Nei, merkilegt. Alls ekki. En sko,
Já, ég veit ekki hvernig þetta kemur til og þetta kom okkur alveg jafn mikið og óvart eins og bara öllum öðrum sko, bara að þetta yrði umræðu efni og stóra málið að veist, maður bara já, ég hugsa, heyrðu, bara bakkið bara með þetta sko Emitt. En bara breytið þá því sem að þið, það, þegar að gefið var í öðrum stöðum sko. Klart. Þannig að hérna, já, ég þú ert ekki að spyrra rétt að mannski hvernig þetta gerist. Kannski síðast spurningin var þetta þarna, tölum veilig að gjaldi á hann bara einu opið spurning. Ekki eðlilegt að almenningu vilji fá okkar fyrir það að afhenda normönnum fyrir þinn okkar? Mér finnst þetta nú líka svona komin að spánst fyrir sjónir. Hérna, sko, í fyrsta lagi höfðu við reynt ítrekkað að hérna, koma hér lagseldi á legg og það hafði mistekist. Þetta væri aldrei á þeim stað sem þetta í dag nema við höfum fengið þekking og fjármagn frá normunum sem að eitthvað kunna í þessu. Þannig að hérna, blessunarlega hérna, fengum við það og ég held að það hefur bara verið nöðsynlegt. En hérna, nú þarf líka bara aðeins að horfa á stöðunni svo hún í dag. Sko, ef að það eru fjögur fyrirtæki í sjókvíaeldi, svona more or less, þá erum við með Háafell sem alfari í íslenskri eigu. Við erum með hérna, stóra aðila og lífeyrissjóði í öllum hinum þremur fyrirtækjunum, í Kaldvík, í Arctic og í Arnarlax. Mm-hmm. Í Kaldvík eru bara Íslendingar tölver stórir og ég meina sjávarútugur hefur líka verið að koma inn í eldið, síldarvinnslan fjárfestir í Arctic, skinnið Þinganes er í Kaldvík, hérna, Ísfélagið er í Kaldvík, þannig að hérna, við erum alveg að sjá fjárfestingu frá íslenskum aðilum í sjávarútugu og mér finnst að frábært að sjá hérna sjávarútveg sem hefur algjöra yfirburða þekkingu á hérna íslenskri fiskveiðistjórnun, hvernig við fullvinnum afurðir, sölum markaðsmálum, að það verði vonandi svona einhver samlegar áhrif af þeirri fjárfestingu að þeir komi með sína miklu þekkingu inn í íslensk þá laxeldis fyrirtæki. Þannig að hérna, þetta er að verða miklu meira hæbrit heldur en fólk vill vera að láta þeirra að tala um eins og þetta séu bara útlendingar sem eiga þessi fyrirtæki. Mm-hmm. Algjörlega. Næsta umræðefni, þetta var ansi góð umræða, næsta umræðefni eru hvalveðar og þær eru náttúrulega sjálfsögðu búið TM. TM sögðu við viljum bara tala hvalveðar. TM, hvernigstu ekki öllu tilfinninga þegar við mætum einhverju í fyrsta sinn, þegar þurfum að draga andan djúft og stíga skref sögum aldrei áður stíð, leifu lífið að vera alltaf að færa okkur áskorunir. Saman hvar eftir lífinu þá viltu vera hjá? Já, þú vilt alltaf vera hjá TM. Alltaf, saman karvæg. Þú vilt bara tryggja þig hjá TM. Já, þú vilt bara tryggja þig hjá TM. Það ekki spurning. Má ég aðeins tala MG? Gjörðu svo vel. Ég finn mig knúin til þess. Já, já. Sko, ég rak upp stóru auðvitað því ég búin að núna vera að keyra MG-bílinn í hálfa mánuð. Og, náttúrulega, geggjað bíl. En þegar ég sá verð með hann á hann, þá hugsa ég bara... gott að vera til í dag, að geta keift bíl á 5,23 miljónir já. Sem að er bara eins og gameskip en þetta geggjaður bíl, sko já, á ekki að vera hægt að framlega bíl á svona verði, sko 7 ára ábyrð, lipur og rafknúin MG4, ég gæti ekki mælt meira með þessum bíl, sko Nei. Samanlega því, við erum mjög ánægði með okkar bíla MG, varandi kvalveðana mér langar að byrja á að spyrja, þannig hverju kvöldi sem fáum hana heiðrúnu til okkar þannig að langt Það var náttúrulega allt crazy þegar Svandi sást á dráka þarna, banna kvalveðar fyrir nokkur mánuðum síðan. Við langar að byrja að spyrja brópina spurningar. Hver voru svona þín fyrstu viðbrögð þegar þú heyrir að þessu? Mín fyrstu viðbrögð voru bara að þetta svo keng ólögulegt að þetta getur ekki gengið. Og ég hélt raunvölu að þetta myndi aldrei ganga. Þannig að hérna, við fórum strax í það að afla lögfræðilegs álits fengu það frá Leggs lögmannsstofu hérna nokkuð fljótt í málinu og ég held að hérna eftir á hyggja hafi það verið auðvitað vissi ég svo sem að það var góð ákvörun hérna en við sjáum bara líka svona þegar að hérna álit umboðsmann síðan leit loksins dagsins ljós að þá var það nákvæmlega sömu nótum og við höfum sagt þarna var broti á stjórnarskrárvörðum réttindum kvals og það vissi það allir þarna var broti gegn svona hérna stjórnskipulegu meðalhófi andmælaréttur ekki virtur áfram gæti ég haldið þannig að hérna maður hélt raunverulega að ríkið myndi sjá að sér og taka þessa ákvörun eða draga hana tilbaka en einhvern veginn kemst pólitíkin því miður upp með það að hérna yppa öxlum og bara láta dagana líða og láta verti líða og láta fólk hérna verða af tekjum og hérna og fyrirtæki blæða út
Það finnst mér áhyggjuefni. Og ég sko, hérna, mér finnst það áhyggjuefni ekki bara alveg óháð því hvar fólk stendur kvalin. Heldur bara það að ráðherra geti gengið svona fram og því sem næst og ég leið mér að fullir það af ásetningi að brjóta lög og það hefur engar afleiðingar. Hver verður þá næstur? Hvaða fyrirtæki, hvaða einstaklingur? Ég bara tekið dæmi sem að fólki finnst kannski fráleitt ef að ráðherra tæki þá ákvörðun að hérna börn sem að æfðu með breiðablik fengi ekki skólagöngu í haust. Þú veist, þetta bara þess áttar ákvörðun. Ég meina þau hafa sín hérna réttindi til skólagöngu þannig að það væri þá augljóslega verið að hérna brjóta á þeirra réttindum og auðvitað, jafnræðisreglu stjórnarskrár. Okkur finnst þetta fráleitt. En að við getum að hlekkja sig við dyrnar á skólanum hann. Neymitt, þú veist, en okkur finnist í lagi að brjóta gegn eignarréttar og atvinnufrelsis ákvæði stjórnarskrá og bara svona já, já, það er bara, svona er þetta bara. Já. Þú veist, hvað gerir næstir á þeirra og næstir á þeirra og næstir á þeirra. Þannig að mér finnst við reyndar hérna hafa lent í þessu allt og oft í sjávarúti að það er svona bara, hörðu, hafið ykkur hæg, annars bara, hérna, unum við hefn okkar, sko, þetta gerist reyndar líka í makrílnum þegar að hérna ekki bara álit umboðsmanns lá fyrir heldur þegar álit sem sagt eða dómur hæstaréttar lá fyrir hérna að Jón Bjarnason hefði útlutað heimildum með ólögmætum hætti í makríl. Að hérna þá auðvitað voru ákveðin fyrirtæki sem áttu þá lögum samkvæmt hérna að fá útlutuðum heimildum með tilteknum hætti og fengu þær ekki. Höfðu þá skaðabótamál. Og þá stigu nú ansi margir þingmenn og ráðherrar upp í pontu, formaði sjálfstæðarflokksins meðan annars, og sagði bara, heyrðu, bara ef þið ætla að halda þessum skaðabótakröðum til streitu að þá skulið bara hafa verra að við munum sækja þessar bætur þá með einu með öðrum hætti. Sko, þetta má aldrei verða svona. En að við búum hérna í einhverju réttaríki og það er einhver lög sem gilda og sá sem að fer ekki að lögum hann hlýtur að þurfa að bera ykkur ábyrgð. Við sem einstaklingar þurfum að bera ábyrgð ef að við brjótum lög. Af hverju ekki ráðherra? Þannig að hún fær til í starfi? Ég, þú veist, það má alveg deila. Hver var færðu til í starfi? Ég meina, það bara eru gerðar einhverja hrókeringar, sko. En ákvörðunum stendur óbreytt. Ábyrgð ráðherrans er engin. Nei, ef við spólum þá aðeins áframi tíma, svo tekur Bjarki við og þarna ákveðu svo að leifa þetta, þú kannski með dagsetninguna fyrir mig og Jón Gunnars gagnrýndi að harlega að þetta væri allt og seint að leifa þetta og tala að væri tvísýnt hvort að væri þá bara tíma að þetta ráða fólk og vertíðin alveg að byrja. Núna að koma ágúst, hvernig enda þetta, hver er staðan? Er búin að vera eitthvað vertíða? Nei, auðvitað ekki. Nei. Og það vissir ráðherran. Og þetta er í raun að sama, sko, og meira að segja að þá segir ráðherran, mér bar lögum samkvæmt að gefa út leyfið. Vegna þess, eins og ég sagði áðan í umræðunum sko 16 ára leyfi, ef að þú hefur haft starfsleyfi stjórnvalda til einhvers tíma og þú hefur fyllt lögum og reglum sem það gilda, þá áttu réttmæta væntinga til þessara leyfis í gefa út að nýju. Það er þinn stjórnarskrár varði réttur. Þannig að Hvalur hafði réttmæta væntinga til þess að leyfi yrði gefa út að nýju. Ráðherra hefur sagt opinberlega að henni hafi borið að gefa út leyfið. En hún gerir það hins vegar þannig að leyfið fæst ekki nýtt. Og það veit hún alveg. Þannig að de facto ertu ekki að gefa út leyfið sem þeir byrja að gefa út. En hún talaði að því að Jón var að kakrita mikið í þetta í okkur til að mynda, hún talaði að hafi oft verið gefið setna en þegar hún gaf út. Já, það er ekki rétt. Vegna þess að hérna, það gerist einu sinni og síðast þegar hérna, Kristján Þór Júlíus hún gaf út leyfið. Þá lá fyrir að það yrði ekki vertið. Þannig að það lá ekki á því að gefa út leyfið. Okay. Vegna þess að markaðsaðstæður í Japan voru þannig að það var ekki hérna, fýsilegt að veiða hval á þeim tímapunkti. Og það hafði Hvalur gefið út. Þannig að það lá ekki á útgáfu þess leyfis á þeim tímapunkti. Þannig að það gjör ólíkar aðstæður. En hafið þá ekki áhyggjur að því að Vafki sé með þetta ráðuneyti? Eru hvalveiðar bara í hættu á Íslandi? Já, mér heyrist það bara verðmætasköpun heilt yfir sé í hættu á Íslandi. Hérna, mér, hérna, það er sérstakt að vera með þriggjaflokka ríkisstjórn. Þar sem að sá flokkur sem að hérna, telur sig vera svona flokk einstaklings hérna, frelsisins og athafna sem er fólks og fyrirtækja að hann hafi ekki metna til þess að hafa eitt einasta ráðuneyti sem að varðar fólk og fyrirtæki eða fyrirtæki.
þannig að hérna sjálfstæðisflokkurinn hefur ekki verið með eitt einasta atvinnu ráðuneyti sem að tengist atvinnu lífi. Og mér finnst það sérstakt. Hérna og við höfum alveg séð það í með matvælaráðuneytið. Mér hefur þótt að miður vegna þess að hérna hvert er stóra verkefnið að auka útflutningsverðmæti þannig að hér verði hagvöxtur og góð lífskjör. Það er stóra verkefnið. Pólitíkin á ekki verið í neinu öðru verkefni en að tryggja þetta. En er þetta arbært? Er hann ekki að tapa pening á þessu? Nei, hvers vegna eftir hann að vera að þessu þó? En ég meina það hjálpar ekki þegar að þú ert að veiða, hérna, veiða eða stunda atvinnurekstur. Ég ætla að segja bara að það er, hérna, mér finnst það frábært að hann skuli standa í þessu yfir höfuð. Vegna þess að hvað er það sem að selur afurðina sem hún veiðir eða vinnur? Jú, þú verður að tryggja þér eitthvað markað og þegar að verið er að slá í og úr með það hvort að megi veiða hval eða ekki veiða hval og það er stoppað í einhver ár og svo byrjað aftur og svo stoppað. Mm-hmm. Hvernig ætlaru að tryggja það að neytandinn hafi smekk fyrir þessari afurð þegar þú ætlar að byrja aftur að veiða? Einmitt. Meina, það þarf ekki nema bara eitt verkfall og þú getur tapað markaði. Við tölum líka 16 ár sko fyrir þettinum og hérna erum við að tala bara með ár frá ári sko. Já, já, þú veist, það bara verkefni og kostnaður og tími sem að fer í það að byggja upp markaði. En og það að treysta á það að nýjar kynslóðir haldi áfram að borða kval í þessu tilviki. Mm-hmm. Meina, það þarfnast bara tiltekin að vinnu sko. En þetta mótmæli hjá kvala var ekki vert í núna, eða var það bara ósynt? Það var bara ósynt. Þú gerir þetta ekki bara með rasvasanum og dregur þetta ekki upp úr rasvasanum. Sko. Nei. Þannig að þú af hverju, hvernig átt að geta sko, ráði fólk í vinnu, þá, þú verður þá fyrir tjóni ef að síðan þú bara færði ekki leifið. Mm-hmm. Hvenær átt hann að ráða þetta fólk í vinnu? Einmitt, og taka sjensin bara. Já. Já. Meina, hann búinn að taka sjensin einu sinni og beðið stórtjón. Sko. Einmitt. Já, tók ekki einu sinni sjensin þá, ég meina hann bara gekk út frá því að hann væri að fara að veiða, sko. Já. Algjörlega. Með eitthvað lefra? Já, ég bara sko, ég held við mér, það var alveg ljóst að það var illa þessu staðið og bara eins og hefur hún bendir á, þetta er bara, var það við lög, þetta var ólega framkvæmt. En, Líka Bjarki tók við að dóldi svona úr öskun í eldinu. Já, en sko, önnur pæling, bara segjum sem svo að hérna, að við samins nú það að hvalveða séu ómannulegar, að teki langa tíma að drepa hvalin, væri það gegn stjórnarskráni að væri hægt að hætti svo einhverjum tímapunkti kannski ekki gera bara rétt fyrir hvalveiði tímabilið en kannski 5 ára plan 10 ára plan er eitthvað Já. Væri það framkvæmanlegt ég vilji væri fyrir hendi Já, ég meina löggjafinn ákveður þetta veist, þetta er löggjafans ákveða hann getur líka ákveða að við hættum bara fiskuðum sko. Ég segi það, þetta er bara vegna þess að fiskar hafa eitthvað tilfinningar það væri sko. Þá bara eignanám Ég meina þú gerir það ekki bara einu vetfangi. Nei, alls ekki, alls ekki. Hérna, það þarf eitthvað fyrirvara á því. En ég meina við eigum bara hérna, sem eiland hér hérna, út í hafi og við höfum gert það vel og skynsamlega að nýta okkar auðlindir hérna, með sjálfbærum hætti. Og í mínum huga bara hvalurinn og allar tegundir hvals þar undir. Allar þær hérna, lífveru sem að lifa í sjónum og við getum nýtt. Þannig að hérna, ég hef ekki þessar miklu tilfinningar hérna, til hvals, hvaða tegund svo sem það af hval. En við þurfum líka bara að huga þessu svona út frá hérna, svona hinu stærra vistfræðilega samhengi. Sko, ég, hérna, við vitum það að þetta hvalur hérna, tekur mikið úr vistkerfinu. Mm-hmm. En líka hann hérna sko mikil stækkun stoppsins getur líka bara verið þá veiðum til trafala. Ég nefni þá bara uppsjávar veiðar þar sem að hérna hvalurinn oft leiðir menn á sporin hvar hérna fiskurinn því vegna þess að hann að hérna étana. En leið hérna gerir það líka mönnum erfitt vik að bara kasta út hérna nót. Upp á það bara að sprengi ekki nót og eyðileggja veiðarfæri og annað þessáttar þannig að við heyrum það alveg frá okkar hérna, félagsmönnum að það er orðið verulega mikið hval þannig að það getur hérna, reynst svona torvelt að stunda veiðar eins og menn hérna, best telja. Já, það annað hérna, einmitt að sko, höfum við einhverja leið og tekst okkur að mæla hvalastofnana eða er ekki það er erfitt að henda reyða á það hvað eru margir hvalir þannig úti
að synda í hafrið? Jú, það eru þetta hafrannsóknastofnun fyrir hvalatalningar, ekki árlega, en hérna, það nú ný lokið hérna hvalatalningu. Og ég meina, miðað við það sem að þeir hafa sagt og í fyrri ráðgjöf og þeirri ráðgjöf sem að hefur gilt hérna, og í gildi núna, að hérna, þá hafa þeir sagt að ég meina, stofnun hefur farið stækkandi og hérna, bara verið aukning. Ég las bara daginn að það var fyrsta skipti fyrir reyndar heldur 10 árum sem að var, það hafði tekist að merkja hnúðubak það sem að var, ég veit ekki hvað maður segir á beit, að var að borða við Íslandsstrendur alveg að sem hann var að sem sagt, geta kálfa einhverstaðar lengst fyrir sunnan. Það bara magna hvað erfitt að fylgjast með þessum dýrum. Það kannski önnur efni annað podcast. Já, tökum hvalatalninga podcast. Já, við tökum það einhvern tímann. Það verður góð hlustun á þann þá. annars heyrðu náttúrulega að lesa okkur þessu opna bók og fór náttúrulega sjálfsög í næsta umræðefni sem bara geggjað, sem er náttúrulega þarna LJU stjórnmálaflokkurinn. En David Jones. Já, hún gleymdi reyndar að tala það. nei, David Jones náttúrulega... Hann setti í story í dag. Já, það var skemmtilegt. Já. Alltaf með nokkra poka í náttborðskúfinni sko, en það eru náttúrulega stútfullar af vítamínum, steinefnum og líka bara leynitryggs eða góðu lífi sko. Já, fyrir þetta hvað þetta aðalega gott. Já, já David Jones geggjar. Já, nú það auðvitað ekki leyndamál að sjálfstæðaflokkurinn eða LJU flokkurinn eins og gárgani kallan var einmitt á landsþingi Viðreisnar í gær og það er mikið ástarsamband á milli sjálfstæðaflokksins og LJU. Já, hvernig finnst þér sjálfstæðarflokkurin hafa staðið sig að standa vörðum íslenskan sjávarútveg? Sjálfstæðarflokkurin er búin að vera í ríkisstjórn meira og minna frá því að við leifum fæddumst allavega. Einmitt, hérna, það er ágætt, hérna, mér líður eins og einmitt, ég sé stödd á félagsfundi Viðreisnar, sko, ég hef heyrt þetta allt saman áður. Ég hef ekki orðið vör við það að það sé, hérna, einhver sérstök, hérna, að sjálfstæðarflokkurin sé að standa vörðum eitthvað sem er óeðlilegt eða ósangjant. Hérna, við erum með fiskveiðistjórnarkerfi og þær breytingar sem að löggjafan hefur gert frá einu tíma til annars. Ég get ekki séð annað en að þær hafi svona allar haft það að markmiði að stuð, bara að auka hérna, sko þau verðmæti sem að sjávarútvegur hefur hérna, á að tryggja þjóðinni. Þannig að hérna, mér finnst þetta oft sérstök umræða og eins og hérna, það sé eitthvað náið samband á milli okkar og einhverja tilgreindra flokka hérna, það nú stundum talað eins og hérna, við séum hérna, einhver tröll í myrkra verkum sem að störfum í hagsmuna gæslu það var bara skrýmsladeldin en hérna, mér hefur fundist mikilvægt bara ég, hérna, ég er ótengt sjávarútvi kemur í þetta fyrir 8 árum síðan mér hefur bara mjög mikilvægt að allt sem að frá okkur kæmi væri upplýsandi og rétt og ég hef ekki heyrt við reistin eða Þorgerði eða aðra rengja það sem við höfum sagt eða bent á að við séum að fara með ósannindi. Þannig að hérna, þú veist, ég held að sjálfstæðarflokkurinn hafi enga sérstaka ást á því sem að, hérna, eða okkur eða öðrum. Ég finn alveg að mikið pyrring frá þeim stundum eins og frá öðrum flokkum þegar við erum að hérna, svona, pota í hvað megi bæta og gera betur. Þannig að, já, ég, hérna, en ég... Sko, en hvernig finnst þér að hafa staðið sig? Mér, sko, það sem mér hefur finnst miður er að mér finnst við eiga ótrúlega fá samtöl það hvernig getum við auki verðmætasköpun í sjávarútvegi. Hvernig getum við tryggt samkeppnishæfni í sjávarútvegi? Hvernig getum við einfalda regluverki í sjávarútvegi? Hvernig getum við opnað frekar í markaði í sjávarútvegi? Ég bara, það valla að það sé salur fyrir því í pólitíkinni að eiga svona samtöl. Við erum alla jafna að tala hérna, við pólitík þegar að hérna, það á að fara að íþyngja atvinnugreininni enn frekar. Hvort sem að það heitir umhverfisskattar, eftirlit, veiðigjald hérna, og svo framvegis. Þannig að hérna... Já, maður hefði alveg vilja sjá svona meiri framtíðarsýn og við höfum lengi kallað eftir því hvað sjávarútveginn var þar. Bara ok, hvað er það sem stjórnvöld vilja fá út úr þessar atvinnugrein? Er það ekki það að hún sé að leggja sinn skerf til samfélagsins í einmitt formi þess að bara vera með öflugan rekstur, verðmætasköpun og að auka útflutningstekjur? Ég get ekki sagt þess að möntru nóg oft. Bara varanlegur útflutningsvöxtur er grundvöllur sjálfbærs hagvaxtar og lífskjarabóta. Þannig að hvernig getur sjávarútvegur
bætt sig eða gert betur þarna, ekki áfram í tíman, heldur 20 áfram í tíman. Og hérna, mér finnst þessa framtíðasýn skorti. Meiri segi þessu risastóra verkefni sem heitir Auðlindin okkar og Svandís Svavarsdóttir fór að stað með, sem kostaði ótrúlegan tíma og peninga, ótrúlega margra aðala. Þá varð afraksturinn af því bara ekkert Nei. Þessu tengdur. Heldur einmitt bara, hvernig getum við gert meiri krúsidúlur og lykkjur á leið verðmætasköpunar. Þannig að, hérna, að þessu leiti hefur, kannski, hefur maður orðið fyrir vombrugðum hérna, með pólitíkina og þá sem að stýra frá einum tíma til annars. Að svona við séum ekki að fylgja okkur á bakvið að bara svona hvert stóra verkefni, þeirrðu, áhrafvegin, bam, þú veist. Mér finnst því sjá þetta bara, en að því að nú fylgist maður mjög vel með hvað keppinautur okkar í Noregi að gera og pólitíkin þar. Þú veist, þar eru menn bara, heyrðu, við ætlum að fara framlega 5 miljónir tonna af eldisfiski. Þú veist, við ætlum að bara útrunningsverðmætin eiga fimmfaldast. Og menn setja svo bara einhverja vörður á leiðina. Sumir segja bara, heyrðu, þetta fullkomna óraunhæft. En það þó allavega einhver framtíðarsýn. Það einhver metnaður að gera eitthvað. Hérna, þetta svona, maður hefur áhyggjur af því að við förum að dragast aftur úr af því að við erum bara með fókusin einhvern veginn á einhverju allt öðru, heldur en það að bæta hér lífskjör með því að afla meiri tekna. Klart. Og kannski til að íta undir að eins og þú segir að þú sér ekki að sjálfstæðarflokkurinn sé eitthvað standa vörðum sjálfstæðin frekar en einhver aðri flokkar, það kannski helst við erum sem með einhverju á haustnum, gott og vel, en ég kannski til að íta undir þess að heitapotsu í vesturbæliðinni hjá Leif, þá mögulega að þannig að það alveg sama hvað sjálfstæðismann þú spyrð eða konu að hann elskar og dýrkar sjávarútveginn og myndi aldrei tala illum hann sem svona ítir undir að þeir eru hrifnir eitthvað sjávarútvegi, gott og vel, enda búin að standa sig ágætlega en maður velti fyrir sér já, reyndar ekki vesturbænum já en maður velti fyrir sér ef þeim þykir svona ótrúlega vænt þessa grein tala alltaf mjög fallega og vel hana mjög stoltir af íslenska sjávarútveginum okkur berjast þeir ekki fasta fyrir að fá sér ráðuneyti Já, það bara frábær spurning, sko. Hérna, já. Ég held að það væri sjúklega gaman að vera sjávarútvegsráðherra til dæmis. Hérna, en aftur, ég ekki rétta manneskjan að spyrja að því. En hérna, sko, sá sem að er hægra megin í pólitík, hérna, ég held að hann geti verið bara mjög ánægð með fiskveiðistjórnarkerfið. Þarna ertu, ríkið setur leikreglur, en þú ert að fela einstaklingunum í raun að búa til verðmætin og hérna fela markanum að sjá til þess að hérna við séum að gera þetta eða fyrirtækin séu skynsamlega reikin og þá að aflaheimildir gangi í kaupum og sölum á milli einstaklinga. Þannig að þetta er svona hérna að mörguleiti hérna er fiskveiðistjórnarkerfið þannig frábært hérna dæmi það hvernig þú felur einstaklingum bara að sjá að skapa verðmætin af því sem að þú hefur umráði yfir sem ríki. Og eins og ég segi, allt og marga þjóðir hérna klúðra þessu. Þannig að við getum verið ótrúlega stolt af þessu og ég meina eftir því er tekið á erlendu vettvangi, hvernig okkur hefur tekist til. Meina, við erum að stunda sjálfbæra veiðar. Við erum með velreikin fyrirtæki sem ekki njóta neinna ríkistyrkja sem óþekkt í heiminum. Við erum með ótrúlega vel launuð og góð störf í sjávarútu. Ég meina þegar ég segi kollegum mínum í útlöndum hérna, hvaða laun sjómenn eru með Hver eru mánaðalaun í fiskvinnslu á Íslandi? Sko, fólk trúir þessu valla. Þannig að, hérna, við eigum að vera stolt af þessari sögu okkar að þetta er ekki bara sjálfbæra veiðar. Heldur bara svona sjálfbærni þess að við erum að, hérna, leggja okkar skert til samfélagsins með því að bara búa til góð störf, skapatekjur, skatttekjur og svo framvegis. Þannig að, hérna, þetta er ekki ríkistyrt, hérna, í klafa... Þar sem að einhvern veginn pólitíkusar eru með puttana í allt og öllu í sjávarútvegi. Þetta er ekki landbúnaðarkerfi, sko. Nei, hérna, og þannig er það, ég meina sjávarútvegi flokkast bara sem landbúnaður í vel flest öðrum ríkjum. Ég meina ESB lítur bara sjávarútvegi sem landbúnað. Já, einmitt. Að þetta sé bara eitthvað kerfi sem að þurfi að styrkja í döðlur. Við vorum á þeim stað einu sinni. Ég meina ríki þurfti bara að fjármagna skipin og fjármagna vinnslurnar. Og einhverju tímapunkti sagði ríki bara, heyrðu, við getum þetta ekki. Við eigum ekki pening og við getum ekki verið hérna að hérna fella gengið í hvert einasta skipti sem illa gengur í sjávarútvegi til þess að þessi eina útflutningsatvinnugrein okkar geti haldið velli. Þannig að við þurfum að finna eitthvað annað kerfi. Við þurfum að finna kerfi þar sem að fyrirtækin standa á einn fótum. Þannig að hérna, ég skil vel að þeir sem eru hægra megin í pólitík séu ánægða með þetta. Já, þannig að þú vísaði algjörlega til föður úr svona að sjálfstæðarflokkurinn sé eitthvað vakin og sofinnið því að standa verðum sjávarútveginn.
Nei, meina, ég held að hann sé bara hérna ánægð með kerfið og hérna og það ég held að það sé ekki sjálfstæðisflokkurinn. Það líka hjá VFG og það líka hjá Framsókn. Meina þeir sem að þekkja eitthvað til á landsbygð sjá þetta með berum augum. Já. Þannig að hérna ég myndi segja að það séu helst hérna latte lepjandi flokkar hérna í Reykjavík sem að bara skilja þetta ekki og hafa ekki séð þetta. Já, já. Þannig að hérna bara bíðum að koma út á land og kíkja á þetta og hvernig verðmætasköpun verður til og hvernig raunhagkerfi virkar og hversu dýrmætt það að vera með sjávarútveg sem stöndugur og getur staðið af sér niðurskurð í þorskkvóta, loðnuleysi. Ég meina fyrirtækin lifa þetta af sko. Á sjálfstæðisflokkinn setja auðlinda ákvæði í stjórnarskrá? Mér finnst umræðum auðlinda ákvæði bara mjög góð og hérna það í mínum huga ekkert að því að það verði ákvæði í stjórnarskrá sem samhljóða því sem að segir í lögum stjórn fiskveiða. Að hérna sjávar auðlindin sé sameign þjóðarinnar. Þegar við erum hins vegar komin inn á það að það þurfa að setja í stjórnarskrá að það er að tímabinda aflaheimildir. Þá eru bara koni alltaf raumræði. Og þar aftur hérna, viðreist hérna, mjög áfram það. Og hérna, við gerðum athugasemdir þegar að Katrín Jakobsdóttir laði fram frumvarpið breytingar á stjórnarskrá. Að þar var svona slegið í og úr með þetta. Og hérna, það var stundum var sagt þetta ákvæði mun ekki hafa neina áhrif. Svo var sagt þetta ákvæði mun hafa töluverð áhrif á sjávarútveg. Og við sem heyrðu, hérna, segið okkur... Hvaða áhrif þetta ákvæði mun hafa á sjávarútveg ef það verður, hérna, ef stjórnarskrárgjafin, hérna, setur það í stjórnarskrá og þá skulum við taka afstöðu til þess hvort að við getum, hérna, hvort að það sé gott eða ekki eða hvaða áhrif það hefur á atvinnugreinina. Þannig að, hérna, sá sem að ætla sér að setja eitthvað í stjórnarskrá til þess að umbylta kerfinu, hann ekki á góðri leið og við getum ekki verið sammála því. En ákvæði í stjórnarskrá að allar auðlindir, náttúruauðlindir eða sjávarauðlindir séu í sameign þjóðarinnar, svona sem einhvers konar hérna, stefnu yfirlýsing eins og fyrsta grein hérna, lögum stjórn fiskveiða hefur verið litið á hana sem, hún hefur í raun ekkit annað efnislegt inntak. Þannig að hérna, það væri algjörlega meinalausu. Við myndum ekki standa gegn því. En ef að það á að fara innkalla aflaheimildir og fara einhvern veginn að lauma því inn í einhverja stjórnarskrá, þá getum við haft á því skoðun. Klart. Já. Mjög gott. Slám botn í þetta. Við erum að dætt í riddara, þetta búið að vera ríkalega skemmtilegt og fræðið. Ég vissi ekki að geti talað svo lengi sjáður þig. Nei. Ég geti talað miklu lengur. Þetta er þræl áhugavert. Já, ég bara, já, einmitt, það eru margar spurningar sem að brenna ennþá mér. Við erum flugvila bara sann að gera, mér þetta miklu meira áhugavert. Já. Sko, mér finnst þið meira onnit, sko, ég vissi ekki neitt sjávarútveg þegar ég kom inn í þetta starf, eða svona, mjög já. Lítið. Þannig að þið eru meira onnit en ég var þegar ég tók við starf framkvæmdastjóra SFS. Já, ok. Takk fyrir það. Sko... Við vorum með, sorry, að því við erum að fara að tala nú loftslagsmál, sem er nú, við erum náttúrulega svansvotta hlaðvarp. Já, eru það? Kolumis. Vorum að tala kolumis jafnað. Já, við erum búin að kaupa fullta einingum. Sko, mér langar, já, áður nú fyrir spurninguna, þá bara, við vorum alltaf með Einari Play í gær og hann var að tala um þetta 2040 markmið í flugvélunum. Hvernig þetta skipunum? Við komum með eitthvað markmið með það, veistu það? Ertu að spurja mig? Já. Nei, ekki klára því. Veistu það, Heyrún? Ég skal svara. Já, Heyrún er innan. Hérna, já, ég meina það hérna, gert ráð fyrir sko samdrætti í sjávarútvegi, hérna 55%, ég man ekki 50% fyrir sko 2040 eða eitthvað. Ef ég má grípa inn í hérna, er þetta eins og hann svaraði hann einari gær varandi flugmálin, er það bara... Er tilfinningin innan geirans að menn hafi bara sleikt puttan stungjónum upp í loft og ja, ef ég segja bara 50%? Já, jú, hún bara þannig. Já. Þannig að hérna, og ég skrifaði greinar það á sínum tíma þegar stjórnvöld voru að setja þetta og meira þess að sko að hækka ranna án þess að hafa yfir höfu náð að stökkva yfir sko lægra markmiðið. Eða vita hvernig þetta stökku yfir lægra markmiðið. Það var bara eins og hástökk þar sem að þú bara nærði ekki að stökku yfir sko þrjá og ég veit ekki hvað gott í þessu. Þrjá eitthvað. Æ, hækkum þetta, ég fer ugli við fimm. bara þetta skrifa ég grein. Mér fannst þetta svo fráleitt sko. Og ég held að það sé konsensus hérna, atvinnulífs ekki bara Íslandi heldur heilt yfir að bara pólitíkin hafi dálítið farið fram úr sér. Án þess að hugsa bara, ok, hvernig ætlum við yfir höfu að komast þangað? Nú hefur það bara verið úrlausnarefnið, ok, ef að þetta markmiðið, því þurfum einhvern veginn að finna út úr því hvernig ég að komast þangað. Og við erum búin að vera, mér hefur fundist sko frá 2017,
bara mjög aktíft að banka á hurðina hjá stjórnvöldum og segja, heyrðu, við erum til í þetta. Þú veist, við erum til í samtali það hvernig við getum gert þetta. En það þarf einhvern veginn að byrja. Og hérna við höfum séð aðgerðar áætlun eftir aðgerðar áætlun, uppfærða aðgerðar áætlun og allt þetta. Án þess að það sé raunverulega að fara að taka ákvörðunum bara heyrðu byrjum. Bara byrjum að gera eitthvað. Og hvað sjávarútu varðar, þá er þetta kannski ekkit svo rosalega flókið. Sko, við erum komin í hérna, já, því sem næst 40% samdrátt frá 2005 til dagsins í dag. Bara með því að vera með frábætt fiskveiðistjórnarkerfi. Ég meina, það hefur verið hagræðing í rekstri, bara færri og stærri skip, skynsamlega veiðar, hérna, og bara góð þekking á veiðum sem hefur leitt til þess að það hefur verið verulegu samdráttur í olíunotkun skipaflotans. Fiskimjölsverksmiðurnar eru að mestu rafvæddar, þannig að við vorum nánast kominir í núll í olíunotkun þar, fyrir utan þá fiskimjölsverksmiður í Vestmanneyjum og Þórshöfn, þar sem að hérna, kerfið býður ekki upp á það, að það sé hægt að rafvæða. Því miður hefur olíunotkun aukist vegna þess að við höfum ekki fengið raforku í verksmiðurnar, og síðan auðvitað getur það gerst frá einum tíma til annars að olíunotkun eykst eða minkar í sjávarútu vegna þess að þú þarft að sækja fiskum lengri veg, veður eru válynd og þar með meiri olíunotkun og alls konar svona hlutir sem að geta hérna, skipt máli. En mér finnst mikilvægt að við bara segjum ok, þetta hefur gengið vel og að við nýtum þá sko söguna og lærdóminn þar og segja hvernig getum við síðan tekið næstu skrif áfram. Og sko, stóru skrefin er ekki stíin með einhverju svona herðu. Nú skulum við fara að blanda eitthvað, hérna, fara í einhverju íblöndun á olíu og nota eitthvað smá af einhverju repjóolíu að hvað sem menn vilja nota. Stóru skrefin vera stíin við það að tryggja áframhaldandi fjárfestingu í sjávarútu. Bara hefðbundin endurnýjun skipaflotans mun leiða til þess að við getum hæglega náð þessu markmið. Þannig að, hérna, að reyna að flýta þá endurnýjun skipa með einhvers konar kvötum væri til þess fallið að koma okkur hraðar að markmiðinu. Þannig að ég held að það megi hæglega hugsa þannig. Það var farið í svona kvata til grænna fjárfestinga henni kjölfar COVID. Það var hins vegar bara átti ekkit við fjárfestingar í fiskiskipum. Þetta var til skamms tíma og bara fiskiskipin heyrði ekki þarna undir. Þannig að við höfum sagt, heyrðu, horfum bara á þetta með nákvæmlega sama hætti. Hún notum sömu hugsun eins og í því. Og látum það eiga við fiskiskipin. Kælimiðlar á fiskiskipum hafa líka verið útblástur sem að hérna, við erum svo til búin að hérna, fasa út. Og síðan auðvitað tryggið raforku á verksmiðurnar og þá erum við á grænni grein. Þetta er ekki flóknara þetta. En í staðinn erum við einhvern veginn að hugsa, já, við verðum nú að fara í blöndunna, eigum við ekki að búa til einhvern risa sjóð, það sem að allir þurfa að borga einhvern skatt á væntalega inni, einhvern þarf að fjármagna sjóðum. Síðan fer einhver svona örgla, svo skulum við skipa einhver á stjórn, sem erum einhver alls konar fólki, og það fer að ákveða hvað er góð fjárfesting og hvað er vond. Akkur ekki bara lega fyrirtækjunum að ákveða, með því að vera með skynsamlegt skattkerfi í kringum þetta. Að hvata fjárfestinguna frá fyrirtækjunum sjálfum. En þú segir populismi, þessi umræði er bara populismi saman hvort sé skipagerunum eða sjávartu eða flugvölum eða hvað sem er. Það virðist vant af smá fagmennsku í þetta. En hvernig eru, að því við spurðum móti flugvölar, hvernig eru þessi bestu skip í dag? Veist, er hægt að reykja þá, hvenær vera komin bara 100% rafmagnsskip? Aldrei. Nei, það vera aldrei fiskiskip á rafmagni. Við erum að fara út þetta mánuð í senn, jafnvel lengur. Þú veist aldrei hvað þú nota miklu olíu vegna þess að það bara skiptir máli út frá veðurfari og hvernig gengur að veiða og annað þess að það hversu miklu olíu þú notar. En það eru þetta verið að skoða og ég meina það eru einhverjir að veðja á einhverja tiltekna aðra orkugjafa, ammoníak eða hvað það heitir. Og við þurfum bara að fylgjast með þessu. Mér finnst við ekki þurfa að sigra heiminn við Íslendingar. Sko, við erum sérfræðingar í fiskveiðum. Við erum ekki sérfræðingar í að finna aðra orkugjafa. Hérna, við erum með risa fyrirtæki, ég meina Mersk er held ég bara búið að sko, tryggja sér alla sko, vetnisframleiðslu eða ammoníaksframleiðslu næstu 30 árin held ég. Aðeim. Þannig að ég veit eiginlega ekki hvaðan fiskiskipaflotin ætti að fá þessa hérna, þennan hérna, þessa staðgöngu vöru fyrir olíuna ef að það eru aðrir aðila sem eru bara búin að tryggja sér hana. Og þetta er eitthvað sem að bara ég sé til dæmis að þrátt fyrir að má alls konar gagnrýna hálfu ESB. ESB er þó búið að gera sér grein fyrir þessu. Og það segir bara, heyrðu, fiskiskipaflotin verður að vera eitthvað aftarhaldni í röðinni.
En ESB hefur reynda líka sagt að þessi herðu, við erum reynda með mjög óskinsamlegt fiskveiðistjórnunarkerfi. Við skulum kannski byrja á að hætta að kvata frussandi olíunotkun, allt og stórs fiskiskipaflota með ríkistyrkjum og taka kannski upp annað kerfi. Þannig að það eru margir að huga að bara öðru kerfi eins og íslenska kerfið. Afsæki kvefið. Já. Þá erum við bara dett í ritararspurningarnar. Heldur betur. En sko, það eru náttúrulega stór tíðindi. Já. Því að sérsömmurinn, efnin í sérsömmun fyrir vetralínuna hjá Sútöp, hún lent. Í alvörunni? Já, já, það er allt klárt þar og ég var svona aðeins að renni við úrvalið í dag. Alltaf gaman þegar ný lína lendir hjá Sútöp. Og erum við að fara að kaupa sút fyrir Grænlandi? Ég rak augun í alpaka ullina og þetta allt sér sem að getur meira að fengi jakka yfir setja saman við hvítu kapalskirtuna ég hvet ekki bara til að skoða samsetningarnar á sút upp, þetta virkilega flott Já, tekja á því og svo hitt í þessu nú var ég eigum daginn að gera eitt Fórst að þjóti ekki? Að sjálfsögur fór, ég fór tvisvar Komið rosal óvart að sjá þig þar. Tók bara allting tvis, já. Það voru nokkur sem ráku upp stóru auðví þá. En ég mætti klifjaður, ég mætti með nóa bútvar. Vel gert. Og sá vakti lukku. Það ekki? Jú, já. Sá vakti lukku. Ég var að... Mástu að gefa hann úr brekkunni? Já, mætti með nóu leiðu öllum já. Að smakka og hérna... Þú veit ekki að vinstri maður, þú leifir öllum. Já, maður er náttúrulega maður í grunninn. Þannig að fengu allir sitt og var allir hæst ánægð með bútvar. En þá að seinu spurningunum fyrir ritararspurningarnar Heiðrún, hvað færðu þér á búlunni? Tilbúð aldarinnar, alltaf Já Það bara, ég íhjaldsum Já Þú veist Ég fær mér alltaf allt og gef svo með mér Já, einmitt Nei, það þarf ekki að breyta því sem er vel gert Nei, sammála því Já, ríkalega gott Já, hún er eiginlega búin að taka þessa Bjarki Steitt spyr og þessi viðandi, hvers vegna finnst fasta konum kaffi vest svona auðvelt að gaggrina sjávörutvei? ég veit það ekki sko, hérna það voða auðvelt að sita alltaf og gaggrina allt og allt sé ómögulegt sko, en hérna en svo einhvern veginn, þegar maður kynnist í betur þá áttar maður sig á því að það eru nú bara allir að reyna að gera sitt besta sko. Já. Ég hef meira segja, hérna, mér finnst að þannig meira segja með pólitíkina, sko. Þráttur að ég sé mjög ósammála mjög mörgum í pólitík, að hérna, þá vill ég nú meina það að allir 63 þingmenn sem að, hérna, sem að fara á þinga, ég meina, allt er þetta fólk þannig hugsandi að það vil gera samfélagi betra. Mm-hmm. Við erum bara ósammála leiðirnar að því, sko. Já, já. Það er reyndar, sko, þetta er skemmtilegur punktur, því að sérstaklega með pólitíkana, Birgir hefur tekið eftir í, og sorry, að ég segja, grípa orðið hérna, en maður labbar út, eða þegar er gestið labb út, ég hef ekki ennþá lent á pólitíkusu sem maður hugsa ekki, já, þetta er virkilega flottu karakter, þó maður sé oft já, mjög ósómar. Já, það eru allir að gera þetta besta. Sko, já, og einhverju vita eitthvað með þessu. Bara með skóðum heilindum. Já, Jón Þorvaldsson, hann tekur hinn pólinn og spyr hversu mikilvægur íslenski sjávarklassin varandi verðmætasköpun í íslensku hagkerfi og orðspor ytra. Ég held að sjávarklassin sé bara frábært hérna, framtak í því að hérna, svona lyfta upp og varpa ljósi á alla nýsköpunna sem á sér staði sjávarútvegi og tengt sjávarútvegi og, hérna, og auðvitað síðan bara staður fyrir hérna, frumkvöla til að fá aðstoð eða hitta aðra frumkvöla og komast í tengsl við hérna, sjávarútvegi og aðila sem að, hérna, geta opnað dyr. Þannig að þýldum til er sjávarklassin bara frábært. Við höfum líka hérna, verið að vinna með sjávarklassanum í því að bara svona, hérna, vera með vísindaferðir fyrir háskólafólk og annað, bara svona kynna fyrir þeim þá sjávarútveg og þá ég kannski að tala þetta leiðilega sem svona bara kerfið eða út af hvað gengur sko bara sjávarútvegur og svo þá sjávarklassin svona eins að kynna hérna, sína starfsemi og út af hvað það gengur. En mér finnst líka mikilvægt að sko nýsköpun verður ekki til bara úr engu hún verður til vegna þess að kerfið er með eitthvað, það er eitthvað langtímahugsun í kerfinu þess að ég komið nú á þann ef þú hefur ekki langtímahugsunna af hverju ættur að fara í samstarfi Marel að leysa eitthvað vandamál í fiskvinnslu ef þú veist ekki hvort þú verður með starfsemi eftir 10 ár vegna þess að sko vandamáli verður kannski ekki eins og leist eftir 10 ár en þú ert að láta ótrúlega mikið af tíma upplýsingum af hendi í þessu samstarfi nýsköpunar fyrirtækis eða í þessu tilviki tæknifyrirtækis og sjávarútvegs
sem að gerist ekkit nema að það sé þessi hugsun að þú ætlir að starfa til langs tíma og hafir þá aflaheimildirnar og allt þetta mm-hmm. til að byggja undir þann rekstur. Þannig að nýsköpunum verður til vegna kerfisins. Þú ferð ekki út til hérna einhvers annars land svo segir bara, heyrðu, bara búin til nýsköpun og búin bara einna til eitthvað klasa og allt fyrir þetta gerast, sko. Nei, algjörlega. Það gerist út af sóttlu og það kerfið. Já, algjörlega. Sigur Bræði með næsta spurningu, hann spyr íslenskur sjávarútvegur að monta segja hvað hann arðbær, það ekki svipa eins og olíugarkarnir í Miðausturlöndu var að monta segja hvað eru góður rekstri? Nei, það bara mjög ólíkt, en það enginn að monta segja hvað hann arðbær, sko. Hérna, en þetta blóðsvit og tár, sko. Þetta ekki, og mér finnst það stundum verð þannig, eins og margir með tala olíuna. Bara að þú stingir einhverju röru onni í einhverja holu og upp kemur olía, sko. Þú stingur ekkit bara röru út í sjó og inn kemur fiskur og hann bara, þú veist, þú fær bara pening fyrir hann, sko. Þú veist, þegar að fiskurinn kominn að bryggju, bara 80% af vinnun eftir, sko. Já, þú veist, það þarf að vinna þetta. Það þarf að selja þetta, þú veist, og auðvitað viltu fá þín, hérna, viltu fá hæstu verðin og bestu verðin og hérna, tryggustu kúnasamböndin og allt þetta og það bara vinna. Þannig að þú ekki á því að við séum bara með það góð auðlind á hver sem geti gert það? Nei, alls ekki. Ég meina, eins og ég sagt, það megin regla fremur undantekning að þjóðum mistakist og að þau verðmætin verði ekki til. Já. Þannig að hérna, þetta ekki bara að það sé til eitthvað sem heiti fiskveiðauðlind. Mm-hmm. Klart. Hversu erfið getur Hjörvar verið þegar illa gengur í fantasy, spyr Unnar Páll? Það hefur engin áhrif. Hérna, nei, veist það, ég veit ekki hvort hann var svona vanur því að það gangi erfilega í fantasy. nei. Hérna, hann nú oft að tala það sko svona út á við að hann þurfa að fara að ráðfæra sig við hérna, fjölskylduna og eitthvað svona. Hérna, þannig að jú, ég finn fyrir því þegar að það hérna, þegar það þingir í hérna þingist róðurinn í fantasy. En hérna en að öðru leiti það ótrúlegt sko miðað við hvað passjónið mikið. Þá get ég alveg uppljóstra því að Hjörvar ekki svona langrækin eða hann láti sko fótboltan hafa einhver rosaleg áhrif á sig daglega líf í svona einhverju frustrasjón. Það hérna sér ekki mun á honum United vinnur eða tapar til dæmis. Jú, meðan á því stendur og stutt eftir leik, klárlega en ekki svona eitthvað Mörgum dögum eftir, nei. Það ekki á kottan Nei. En fyrir utan það á mínu heimili sko hérna, reyndar sonur okkar orðin það gamall að hann sjálfur farin að lesa utan, hérna, miðla og hérna, skoðar held ég öll hérna, forrit sem að segja til úslit leikja sko þannig að það ekki lengur að ljúga á honum Já. En lengi vel var því alltaf logið að United væri að vinna alla leiki þannig að hann var sæll og glaður að United væri bara alltaf að taka titil en það þýmiður fyrir Hjörvar það hérna, veit hann hvað klukkan slær að það gengur stundum erfilega líka Þetta er bara eins og jólasveinn segja þér eitt Gísli Jörgen spyr hvernig eiga mann sem langflottastur sko, hann ræða hræðilega upp þótt að vel okay. Hann glataður að elda þú veist, það bara þannig að, þú veist í mínum huga hann bara, þú veist hérna, já flottur, já, hann geggjaður sko hann geggjaður, en hérna hann ekki fullkomin frekar en ég Nei. Og hérna, þannig að en hann já, hann langflottur, við erum bara sammála það, annars væri við ekki saman Er þetta ekki fyrsta þarna pari sem við fáum í þáttinn. Við höfum fengið feðga. Ég held að. Lítur að vera. Jú, þetta sannlega fyrsta parið. Spurðuðu hann að því, hérna var spurning líka hérna hvernig honum fyndist að vera með langflottustu. Kom reyndar þetta aðsend, já. Við vorum líka svo nýp, hann var í bílskúta. Já, það er það. Það er mjög langt. Spurningin kemur auðvitað næst þegar hann kemur. Já, ekki spurning. Hver verður mesta áskorunin fyrir fyrirtæki á Laxabraut fyrstu árin? Nú verður líka bara að hjálpa okkur, sko. Ég skil ekki eins og spurningu. Nei, sama hér. Já, hérna, væntanlega er bara að vera að spyrja svona hver eru stærstu áskoranir í, þú veist, hérna, laxeldinu á landi, myndi ég halda. Ég held að þetta var eitthvað gata, sko. Já, ég myndi halda, hérna, Klálega. Við skulum allavega, ég túlka það þannig. Já. Sko, áskoranar eru, hérna, stórar. Það er auðvitað mikil áform um uppbyggingu, en það kostar mikið fjármagn, það kostar mikla þekkingu, það þarf mannauð
Það þarf hérna vatn og rafmagn. Þannig að hérna það eru svona kannski stóru áskoranirnar bara að það sé hægt að fá hæft fólk til starfa. Að það fáist rafmagn og vatn alveg klárlega. Og svo þetta bara þetta svona að slíta baskunum að skala upp svona landeldi á laxi. Það hafa aðra þjóðir hafa reynt þetta hérna og þetta hefur hérna gekk lengi vel brösulega en ég meina það hérna svo sem alveg jákvæð teikn á lofti að þetta sé vel gerlegt og hérna ég bara hef mikla trú á þeim sem að eru að fara þetta hér heima og ég meina þeim hefur tekist að fá fjármagnir til þess þannig að það eru þá fleiri líka sem hafa trú á því en ég þannig að ég held að þetta sé aftur bara rosaleg tækifæri en við verðum líka að bara vera raunsæ að þetta mun taka tíma og þetta eru með stórar áskoranir þarna sem að þarf að yfirstíga hérna, og svona hindranir á veginum sem að þarf svona, hérna, allir að vera meðvitaður bæði þá stjórnvöld og atvinnulífið. Mm. En þegar þú segir rafmagn, ekki til dæmis vestfyrir í bullandi vesinni hvað þetta var? Eru þeir ekki að, bara einhverju olíf, bara einhverju kólamin á vinsluðu? Eru að bulla núna? Nei, sko, það verður... Eru ekki orkuskortið þar? Jú, það ekki, sko, rafmagn ekki með tryggt á vestfjörnum. Þannig að, hérna, það líka algjörlega ljóst að það verður aldrei landeldi eða ekki fyrirsjáanlegri framtíð. Eldi, fisk eldi á landi, hérna, á vestfjörnum. Það verður þar sem að, hérna, auðvitað, tengingar eru, en líka þar sem að góður aðgangur er að, hérna, vatni. Og það klárlega hérna Reykjanesið og suður hérna suðurlandið mm-hmm. þar sem þetta að byggjast upp. Þannig að þetta í raun bara gjörsamlega tveir ólíkir þættir af því að maður stundum hefur nú líka verið tala sko af hverju bara setum við ekki allt upp á land. Mm-hmm. Það væri helvíti ósanngjarnt gagnvart Vestfjörðum og Austurlandi. Einmitt. Þar sem að hérna landeldið hérna ekki lífvænlegt. Lífvænlegur rekstur. Einmitt. Þannig að hérna, ég held að fari vel á því og bara fín skipting yfir landið ef að landeldið hérna suður frá og svo hérna Vestfirðirnir og Austurlandið og vonandi Norðurlandið og einhvern tímapunkti, Eyjafjörðurinn að þar verði hérna eldi í sjó. Algjör? Já. sko, bónus örsnögt, þetta einfalt. Bónus bíðurlægsta verðið. Eru ekki með mjög gott skotið það maður sangjarnina, sko, ekki með sumar vörur ódýrar. Það bara allar vörur ódýrar. Þetta var skemmtilegt. Sigurón Kjartan svo líka bara, já. Helvíti gott ég að við verið að geða það. Mjög gott. Ragnar Sigurur spyr, hver uppáhalds samtök Heiðrúnar í húsi atvinnulífsins fyrir utan SFS? Mjög auðveld spurning. Við erum svona, þetta er svona, hérna, rosalegir svona buddies, SFS og viðskiptaráð. Já. Þannig að viðskiptaráð er, hérna, að öðrum ólöstuðum. Þá ætli ég að nefna viðskiptaráð. Sjúklega skemmtileg. Líka, ég er svo ánægð viðskiptaráð núna, þetta er nú ekki menntamála þátturinn, ég loksi einhver að benda fílinn, sko, ég er mjög ánægð með það. Já, þetta var mjög flott teikjaðum og bara koma inn af krafti, hérna, nýr framkvæmdastjóri kom inn af krafti, hérna, Já. Og taki menntamálinn föstum tökum. Já. Bara frábært. Klart. Já, sko, eitt til að slúta landeldinu, að þegar við vorum að tala um að einhverju hefur nú reynt þetta. Þetta hefur aldrei tekist, það að segja, að reykja þetta með hagnaði, og leiðurtu með það rangt mér en ef okkur tekst það, þá verður bara geggjað að vera með þekkinguna og vera leiðandi á heimsvísu í atvinnugrein sko það hefur reynda tekist vegna þess að Samherji hefur verið með landeldi á laxi í daldin tíma en á svona tiltölulega litlum skala og lengi vel voru þeir og ég veit ekki hvort það ennþá þannig hérna, eini aðalinn sem hafði hérna, tekist að reka þetta réttum yfir núlið það var voru mjög miklar væntingar bundna við hérna, fyrirtæki sem að heitir Atlantic Sapphire sem staðsett í hérna, Flórída í Bandaríkjunum og lengi var sko tala þannig að það yrði eina vitið vegna þess að ekstra kostnaður hærri í landeldi að landeldi yrði staðsett nálægt mörgum mm-hmm. þar með var Flórída fyrir valinu það hefur hins vegar gengið tölvert brösulega en svo sem ekki sama kerfi og ekki sama aðgangur á vatni og annað þessáttar eins og hér á landi þannig að aftur, ég meina, ég held að við höfum alveg stórt tækifæri í höndunum við eigum aðgang að þessum frábæru auðlindum sem rafmagn og vatn þannig að við getum þá vonandi gert þetta betur en aðrir þannig að hérna en meina, þetta vissuleiti ákveðin frumkvöðla og nýsköpunar starfsemi að skala svona hérna, eldi á laxi upp í svona stóra framleiðslu getu. Já. Já.
Þorskur eða Ísa, spyr Leif Halldór. Sko, mér finnst soðin Ísa alltaf geggjuð, en Þorskur alltaf bara 100% bara sælgæti. Ok. Já. Ólafur Ísak, eða Kevin Ír stýrimannaskóli, eru þá sami skólastjóri sem státtar sig að því að vera aðalkallir í þægilegri innivinnu, en getum alltaf svarað tölvupóstum eða eru því innfundin nýr maður í starfið. Þessi, hún er kvöss. Þetta er líka bara persónlegt, sko. Þessi var beitt. Þetta er djúpt, já. Hérna... Ég veit ekki hvað að tala um. Ég segi bara pass. Hérna, við erum sem sagt eigandi að tækniskólanum SFS, stór eigandi, hérna, með rétt ríflega 40% hlut. Þannig að við viljum bara sjá við tækniskóla sem mestan og þar með hérna nám í skipstjórn og vélstjórn alveg klárlega að það verði hérna eftir svo og skemmtilegt nám. Já. Þetta er hverlegur alltaf mestari skólastjóri. Takk fyrir spurningun Ólu er, við fögnum öllum spurningum. Já, framt viljum við hvetja allar með átta í endastaf. Drífa sig í skoðun. Beint í skoðun. Frumherri. Já. Ætlaðu alltaf að starfa í sjárútvegi eða hvernig kom þetta til? Nei, nei, aldrei pælt í því. Hérna... Nei, nei, ég var bara í lögmennsku á Lex, hérna, hlutafi á Lex lögmannstofu. Hafði verið þar í 10 ár og fannst það bara sjúklega gaman, hérna, og já, bara, ég get sagt að ég hafði brunni fyrir lögmennsku, mér fannst það mjög skemmtilegt, hérna, málflutningu skemmtilegur og svona bara hafði ekkit svo sem séð fyrir mér að gera breytingar þar á. En svo bara datti þetta einhvern veginn upp í hendurnar á mér og hérna ég ákvað að slá til. Bara engin sérstök tenging við sjávarútveg. Ég hafði unnið fyrir einhver fyrirtæki og hérna bara í lögmennsku. Þannig að auðvitað þekkti ég að þýlitunni til og svo auðvitað þekkti ég að þýlitunni til að ég bara er mjög áfram hérna og mér finnst íslenska fiskveiðistjórnarkerfið mjög gott. Þekkti það bara svo sem bara áhuga manneski pólitík. Og síðan hérna fannst mér smá spennandi að hérna ég kem auðvitað af skaganum og fjölskylda mín hefur djúpa rætur í sjávarútvegi, pappi var skipstjóri, afi minn var útgerðarmaður og skipstjóri, langafi minn útgerðarmaður og skipstjóri, allir bræður pappa á sjó, þannig að hérna maður hefur svo mikla tengingu til sjávarútvegs og hérna ég ljósi þess að ég fekk nú aldrei að fara á sjó með pappa að þá hugsa ég ok, þannig er ég nú svo kannski aðeins búin að koma mér hérna inn bakdyra megin í sjávarútveg þráttur ég hef aldrei fara á sjó. Já, skemmtilegt. Má ég spyrja hana einu? Þarna... Þinn þáttur? Já, minn þáttur alltaf. Þú er búin að vera hann í 8 ára ekki núna? Já. Hvað langaði að starfa það lengi? Það verður bara tíminn eitthvað ljós, sko. Já, hérna... ánægði dag? Já, bara að því gefnu að hérna, félagsmenn fá ekki óþól fyrir mér, að, hérna, þá verði ég þessu starfi. En mér finnst þetta bara mjög skemmtilegt, fjölbreytt, ég er að vinna með frábærum hópafólki. Þannig að hérna, já, mér finnst þetta bara skemmtilega atvinnugrein, það bara, þú ert að hérna, alltaf í samskiptum við bara fjölskyldu fyrirtæki, fólk sem hefur verið í þessu bara í ára tugi, hefur ótrúlega víðtæka og góða þekkingu á þessu, maður fær mikið að vera út á landi sem að mér finnst geggjað, þannig að hérna, þetta er bara, já, þetta hefur svo margt. Já, kannski eitt viðbót, það eru að koma kosningar haustið 2025, kannski fyrr. Þingflokksformaður sjálfstæðarflokksins sagði nú bara að það er 100% allavega að segja ríkisstjórn sé ekki að vera framlengja líð þessara ömulega ríkisstjórnar. Þannig að ég spyrði... Slekkaði lókinn hana? Já, það vita allir, mér er svo sjálfstæðan að segja. En þá langar mig að spyrja, hefur áhyggjur að því segjum sem dæmi ef að við erist kemst í völdið ráðuneyti eða kemur vinstri stjórn eða eitthvað heldur að sjáratöðu þurfa að hafa áhyggjur að því? Sjáum mikla vinstri slagsíðu núna, samfóa í kringum 30% og svo framvegis. Já, ég ætla ekki, hérna, ég missa ekki svefni yfir því, hérna, aftur, þeir 63 þingmenn sem veljast, ég meina þeim leggur, hérna, já, þeir væntanlega, hérna, gengur gott eitt til, en við getum verið ósammál um leiðirnar og það var nú þannig, reyndar ekki í minni tíð, hérna, sem að vinstri stjórn var hér eftir hrun og þá átti nú aldeilis að gera breytingar í sjávarútvegi. Einmitt. Og farið af stað með hérna, stóra nefnd, risaskýslu, hérna, uppboð átt að fara í hérna, uppboð aflaheimilda og allur þessi pakki. Einmitt. Þeim varð ekki kápa nú því klæðinu og ég hef nú lesið margar hérna, og nokkrar bara og mjög góðar álitsgerðir
sem að hérna, okkar helstu sérfræðingar hérna, skrifuðu þá og athugasemdir við þær hugleðingar og hérna, þær bara eldast mjög vel þannig að það þyrfti þá bara dustaríki að því Já. Og hérna prenta það út og senda það nýju hérna, inn til þingsins þannig en ég held hins vegar að sjáurðugur bara hérna, þó svo að það sé nú manni finnist kannski við sem eldri erum hérna, til dæla stutt frá hrunni og stutt síðan þetta var að þá hefur líka bara hafa orðið rosalega miklar breytingar í sjávarútvegi og bara svo maður nefni nú hérna, þrjú félagsgráða markað núna þannig að eignaraðeldin að dreifast, kynslóðaskipti að verða og það eru alls konar breytingar sem að verða á því sem að kannski hefur verið þrætu eplið einmitt eignarhaldið hérna, það þurfi dreifðar eignarhald og allt svo umræða Svo umræðan skattheimtuna bara, ég held að það sé eilíðar umræða sem að hérna fólk verður, eða pólitíkin verður líklega aldrei sött á. Einmitt, en þá kannski að því að nefna þetta, þrjú í köpullinni, bara gott og vel, þá segi einhverju, við reddum aðeins fyrir þátt, 50% af fólki er kannski lítið að pæli sjáurútveginu frá dag, degi 25% bara mjög ánægður, 25% hávær minnilhuti, en þeir segja, við erum með þrjú félög í köpullinni í sjáurútvegi, þeir fá fyrst auðlindina gefinns og svo þurfum aftur að kaupa hann af henni. Hvað finnst þér þessi rök? Bara eins og ég sagði áðan, það hefur engin fengið neitt gefinns. Hérna, þessi fyrirtæki eins og önnur hafa keift sínar aflaheimildir. Þannig að hérna, það hefur engin gefið þeim neitt. Síðan hafa þau þetta bara byggt upp ótrúlega öflug fyrirtæki og arðsemin hefur ekki orðið til bara í kringum fiskveiðarnar, heldur ekki síður í kringum bara þjónustu við viðskiptavini sem vinnslan og markastarfið. Þannig að, hérna, að líta þannig á að þú þurfi að kaupa eitthvað sem þú í raun telur þig eiga með einhverju ef að hérna, má umorða það sem þú segir, það mjög sérkennileg hugsun. Okay. Þannig að hérna, ég gef lítið fyrir hana. Já, fer. Herri, þá erum við bara komin að loka kafla tjáttur darki kvöld. Já. Þetta búið að gaman hraðaspurning, já, þetta búið að þjóta hjá. Já. Hvaða bók á ég lesum sjávarútveg, ég vil lesa verið mér Ein bók. Já, frábær spurning. Hérna. Svo erfið. Já. Ég myndi kannski bara lesa lítið hver sem að hérna Illugi Gunnarsson og Orri Hauksson gáfu út. Já. Ég man nú ekki svipin, nú verð ég skömmu fyrir það, ég man ekki svipin hvað það hét. hérna, en það var nú svona bara svona, hérna, gott hver það sem að máli skiptir, sko. Ok, gekkja. Já. Ég fer í það. Komið til ára sinna, en hérna, eldist vel. Já. Söbbi, alltaf, hittaði að rista. Úf. Þess er ennþá erum það er nýr, sko. Já, já. Ég myndi sé að rista. Rista, já, sammála því. Það það eftir dagskapinu eða? Nei, nei, alltaf rista. Ekki svona sokki. nei, ég var að rísa tilkynning á leiðinni frá Söpvei sem við getum því miður ekki, en við getum ekki uppljóstra henni núna. Ef ég mynd segir það, þá þurftir að drefa mig. Já, því miður. En fylgist þið vel með því, svo er að kemi, þeir eru með einföld skilabóð fyrir það spurningarnar. Efna verður í ferðasalenni, ekki verið í fílu í ferðalæðinu. Ekki ferðast í fílu. Þá komið að hraðaspurningunum. Ertu komin í stellingar hér? Já. Alltaf klár. Kaffi eða sígó? Kaffi. Túr á togara eða strandveiðibót? Togara. A eða B-manneskja? A. Uppáhalds staður í heiminum? Heimilum mitt. Hvor að vera betra sjó, þú eða Hjörvar? Ég. ef 500 kallin í slegin á morgun, hvaða fiskur væri á honum? Já Það er góð Bleikja? Já. Besta bíómynd allra tíma Coming to America Hvort myndir vilja öskra eða hvísla allt sem þú segir Mér liggur hátt rómur þannig ég myndi að öskra ég held ég segi hvísla Okay. Mátt bara borað eitt fisk út æfina? Þorskur. Ferðalagi tíma, fortíð eða framtíð? Fortíð. Sérréttur í eldhúsinu? Þú ætlar að gera einstaklega vel við hjörvar? Einmitt.
Það yrði bara að vera nautalund, sko. Já. Já. Hann ekki, þetta ekki flókin maður. Það var það loka spurningin og þú mátt alveg taka smá tíma í hana ef þið listir hvernig fullkomun dagur í þínu lífi. Já. Hérna, ég held að það væri bara frábær dagur að vakna, hafa litla dagskrá, fara jafnvel út á golföll, eins og staðan okkur núna hljómar það sem fullkomin dagur. Sumir segir sig orðin alveg bara heltekin af þessu. Já, þú ert með bakterina. Hvaða völlur var það? Við spilum ótrúlega skemmtilegan hérna völl út á Mallorca í fyrra, Bendinat, fannst mér frábær. Mm. Svo höfum við spilað skemmtilega velli í Danmörku, Ibiza, Barcelona. Já, mér finnst eiginlega alltaf þessu skemmtilegt, sko. Já. Ég var í Húsafellu Vestlumarhelgin og spilaði þar mjög að gegja. Já, ég held að fullkomin dagur, ég veit það ekki, þú veist, ég vil ekki gefa mér of langan tíma í þetta, þú veist, þetta bara eitthvað næs, þú veist, og ekki þetta íslenska sumarveður, sko, bara gefðu mér eitthvað annað. Já. Smá sól, hérna, skemmtilegt fólk, og jafnvel eftir golfringin, sko, bara, hérna, gott heimapartí, sko. Hljóma bara að mæta vel. Heyrólín, takk fyrir komuna og takk hérlega fyrir kvöldi. Takk fyrir mig. Takk.